Now let's go over that again. I didn't want that recorded, but I'll say this another way. There are people in the United States and around the world that are being prepared at night when they're out of their bodies to have the courage awakened in them to be able to step forward. Because if they have implants running them subconsciously, it will misdirect them all the time, every time. They have to have the assistance of having these things turned off first so they can go on these journeys and get benefit. Then the courage that's been dormant surfaces and they're able to step forward despite the implants. This is the ability of an Atma as it wakes up. ตอนนี้นะคะก็คือได้มีกลุ่มคนที่สกอตจะพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะได้มีคนที่อเมริกาเองเขาก็คือเข้ามาสู่ในเรื่องของการออก journey มากขึ้นนะคะเพราะพวกเขาเองก็เหมือนพวกเราทุกคนที่ต้องสามารถจะเอาชนะความกลัวทั้งที่รู้ว่ามีตัว implant อยู่นะคะเพื่อจะมาออก journey และในการออก journey แต่ละครั้งก็จะมีการปิดตัว implant ให้เพื่อให้พวกเขาได้มีประสบการณ์ เพราะถ้าเกิดว่าคนบนโลกยังมีความกลัวอยู่ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามก็จะสร้างความผิดพลาดอยู่ร่ำไปเพราะเกิดจากความกลัว This is your ability, each one of you, as you're waking up as an Atma. The ability to do things with money and influence and things on earth, it can only be done properly when the Atma is free from thinking that it possesses the omnipresent power. We are made of it, but we don't possess it. We imagine something, we create something. That one power manifests it, not us. ในเรื่องของคนทางโลกนะคะในเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเราไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดเราเป็นเพียงแต่ผู้ที่เขาเรียกว่าจินตนาการและพลังงานของฮิวจะทำให้มันปรากฏขึ้นมา People that amass great wealth or fame that think they own it, it's not for the right reason. It traps them. And a lot of these people want to get free, even though they have a lot of funds and position. Government people, classified people, they all want to get free. First, they have to awaken. The purpose for these things is for us to be trustworthy custodians and caretakers of it, not bound to it. It gets in the way of the hue, it blocks it when we do that. สำหรับคนบนโลกนะคะไม่ว่าจะมีเงินทองเยอะแยะมากมายแค่ไหนนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการเข้าใจตื่นรู้ว่ามันก็จะเป็นตัวที่บล็อกพลังงานของฮิวเพราะจุดประสงค์ของการดำเนินจริงๆก็คือการช่วยเพื่อในการสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ On another issue, because it will help you. The opposite of lust for things or sex or accumulation is not what people think it is. It's not abstinence, it's not being celibate. The opposite of lust, this is the only place you'll hear it for now, is right discrimination. คือในเรื่องของคนทางโลกเนี่ยนะคะไม่เรื่องเป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์การลุ่มหลงอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันก็เป็นเฉพาะแค่ของทางโลกของเรานะคะดังนั้นเราก็ควรจะเข้าใจแล้วก็มีวินัยกับตัวเองเข้าใจในความเป็นตัวตนของตัวเอง Right discrimination or discernment is the ability of the Atma plugged into the one power to know what to do with any situation and make no more mistakes. การที่เราเป็นตัวตนที่แท้จริงคือการมีวินัยการเคร่งครัดเนี่ยนะคะเราจะรู้วิธีการที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวและไม่ทำอะไรผิดพลาด So, if men and women who are also feminine and masculine as Atmas understand this, everything gets switched around that they thought was the way things work because now they're the being running the body. And that ability to see and know things before we leap into them becomes foremost in the front of our consciousness. ถ้าหญิงและชายบนโลกนี้เข้าใจเรื่องราวสิ่งต่างๆที่พูดถึงคือการเป็นตัวตนที่แท้จริงเนี่ยนะคะสิ่งต่างๆในการสร้างสรรค์การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราก็จะทำให้เกิดขึ้นได้ We don't give up money or homes or any of that in this process. We just give up things which trap us in belief systems and attachments to things that block us from being free. None of us want those anyway. ในการทำงานตรงนี้นะคะเราไม่ได้ทิ้งทุกอย่างไม่ได้ทิ้งเงินทิ้งครอบครัวหรืออะไรต่างๆนะคะเราเพียงแต่จัดการวิธีที่เป็นการขัดขวางหรือบล็อกตัวของพวกเราเอาไว้กับการเป็นตัวตนที่แท้จริง It's amazing when this is said because this is telepathic.
When I do this, it's telepathic with all of you as Atma's running bodies. I'm not speaking to your brain and nervous system. I'm speaking to you. You know, like what's hovering behind my head? I'm hovering back there right now. That's me. This is a form I use on Earth. ในขณะ Some ที่เราในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ทั้งหมดนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการสื่อสารกันทางจิตนะคะระหว่างอาตมากับอาตมาซึ่งอาตมาตัวตนที่แท้จริงของสกอตก็ลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาทางด้านเยื้องไปทางด้านหลัง we go out in space for secondary implant removals and for grand journeys much further because out there in the hue there's no negative nature. We can't bring it with us. So we start from a place in the hue where there's nothing negative. ในการที่ remove secondary implant หรือเวลาที่เราออก journey ครั้งใหญ่นะคะเราก็จะออกกันไปอยู่ที่นอกโลกก่อนเพราะที่นั่นเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่ของฮิวซึ่งไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ที่นั่นเราจะเริ่มจากตรงนั้น This is also why I do not remove the implants. People I trust from other worlds who've never had this problem, they are the ones who do that work. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตไม่ remove implant นะคะแต่ให้เพื่อนของเขาที่มาจากดาวอื่นโลกอื่นที่สกอตเชื่อใจมากให้เป็นคนทำงานหน้าที่นี้ Because they don't have subconscious minds. เพราะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึก They've never been implanted with terrorizing subconscious programs. พวกเขาไม่เคยถูกฝังด้วยโปรแกรมของความโหดร้าย And they've never been born on Earth, และ fortunately พว for ก them. และเป็นความโชคดีที่พวกเขาไม่เคยถูกมาเกิดบนโลก Each single one of us has the ability to return to the source after billions of lives and plug ourselves into the source, and by that process we deliver to the source a unique perspective that helps change things for the better in the lower worlds. เราอาตมาทุกคนนะคะเราสามารถที่จะเดินทางกลับไปหาพระผู้สร้างได้และอยู่กับพระผู้สร้างและช่วยในการที่จะนำประสบการณ์ทั้งหมดของเราเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกทาง lower world Now, this is a natural process, and as we go through these journeys, all of you become smarter, more intelligent, higher IQ. Negative things are turned off or gone. You get back the stuff you once knew long before you were born on this planet. กระบวนการที่เรากระทำกันอยู่นี้นะคะเป็นสิ่งที่เราทำกันได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะหลังจากที่เราทำกันแล้วเนี่ยออกตัวนี้กันแล้วเนี่ยเราจะได้รับรู้ถึงความฉลาด IQ ของเราจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะเป็นกลับไปการเริ่มกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริง Understand this, please. The beings I work with on the other worlds, they don't even use money. They don't deal with it at all. พลอยเข้าใจว่าบีอิงต่างดาวที่เขาทำงานด้วยพวกเขาไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับระบบการเงินใด We have to because of the way Earth is right now. That's fine, and we use it. And people pay something for these journeys. Not much, but enough so that they can contribute creatively to their own freedom. This is required. Otherwise, we find people don't take things seriously and they don't progress. ๆแต่ที่เราในการทำงานตรงนี้เราใช้เงินต้องใช้เงินกันอยู่เพราะเราอยู่ในระบบโลกที่ยังต้องมีการใช้เงินกันอยู่ และในการใช้เงินในการออกเจอร์นี่หรือสิ่งที่เราทำกันอยู่ เป็นการช่วยที่ปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง I spent 5 years working with people privately, helping them, guiding them. No money, but it was never promoting the books. It was never promoting the work. It wasn't promoting implant removal or journeys in that way. It was never online, never on the internet. ใน5 ปีที่ผ่านมาสกอตได้มีการพาคนออกเจอร์นี่เป็นกลุ่มเงียบๆนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนตัว แล้วก็ในการทำงานตรงนั้นไม่ได้ช่วยโปรโมทหนังสือหรือไม่ได้ช่วยโปรโมทให้คนมาเอาตัว secondary implant ออก Those private journeys were necessary to help ground things to this planet. Then after that changed, we started getting into these secondary implant journeys, long distance journeys, and things begin to change for the benefit of people to have their own direct awakening experience. ในการออกเจอร์นี่แบบ private ที่ผ่านมามันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเป็นการเขาเรียกว่ากราวเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อให้มีการเกิดการออกเจอร์นี่ในเป็นรูปแบบสาธารณะแล้วก็มาเอา implant ออกอย่างที่เราทำกันอยู่ This is not about entertaining people, although it is entertaining.
การทำงานนี้ไม่ได้ทำไปเพื่อความบันเทิง It's about experience. That's the only thing that changes a person. เกี่ยวกับการมีประสบการณ์ที่ทำให้คนนั้นเปลี่ยนแปลง The books, this work with Perry, my work in the States, these other people coming into this has all been prepared so that people can have their own awakening change, their own direct experience. หนังสือของสกอตทั้ง4 เล่มนะคะการทำงานของแพรรี่การทำงานของสกอตทางอเมริกา ทุกอย่างถูกเตรียมการเอาไว้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง What is underway now, involving billions of other beings in other world systems that are prepared to help the billions on Earth, cannot be reversed. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในทางโลกตอนนี้นะคะ มีบีอิงที่เป็นพันล้านคนที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกเรา เพื่อเตรียมมาช่วยคนบนโลกที่เป็นจำนวนเป็นพันล้านคนเช่นกัน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน Left to the masses of people on Earth to decide for themselves the way they are, they would never decide to get free. They need help from beings who are, that aren't on this planet. ถ้าเราปล่อยให้คนบนโลกตัดสินใจทำอะไรกันเองนะคะ เราจะไม่เคยเจอคำว่าเป็นอิสระอย่างแท้จริงเลย เราจึงต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา That prepares us for this journey. นั่นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการเตรียมการของเราในการออกเจอร์นี่ When we imagine someone we respect and love, we're grateful they're in our lives. It could be a bird or a waterfall or a pyramid, a loved one, a baby's smile, doesn't matter. But it needs to be genuine so that it makes you smile inside when you visualize whatever that is. เราจินตนาการถึงคนที่เรารักและที่เราเคารพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเบบี้ต้นไม้น้ำตกหรือสิ่งสวยงามอะไรก็ตามเมื่อเรานึกถึงทำให้เรายิ้มได้ Our bodies naturally go into the trance state we call sleep, the same way you put that body to sleep every night, except this is different because you're going on the journey remaining conscious while your body is in a trance state. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้เราทำเหมือนกันนะคะ เหมือนกับยามที่เราหลับ เราทำร่างกายเราให้หลับ แต่ขณะนี้เรากำลังรู้สึกตัวตลอดเวลาในการออกนอกร่างกาย Every one of you leave your body every night. But since you haven't been trained to know how to bring it back, you come back with little or no memory. That's the way Earth is. เราทุกคนทิ้งร่างกายของเราไว้อย่างที่เราหลับกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถูกฝึกทำให้เราจำอะไรไม่ได้ว่าเราไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง What I'm trying to get across to all of you is when we're on these journeys, you're out of your bodies experiencing every last bit of it. This gets brought back to your life on Earth. สิ่งที่อยากจะบอกก็คือที่เราออกเจอร์นี่กันนะคะ เราไปเก็บเกี่ยวทุกประสบการณ์ทุกเล็กรายละเอียดทุกเล็กน้อยกลับมายังโลกนี้ It's gradual, it's natural. Things you don't need drop away. Things you do become awake in you. มันจะค่อยๆเกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะ อะไรที่ไม่ต้องการก็จะถูกเอาออกไป อะไรที่ถูกปลุกให้ตื่นก็จะค่อยๆปลุกให้ตื่นขึ้น The higher faculties of the Atma and all those layers represented in the front cover of the Emerald Doorway book, what we are. But many of those have been turned off or are dormant. ความสามารถต่างๆนะคะ ก็คือหยดน้ำที่อยู่ในแถบสีในแอตมาที่อยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway หลายๆหยดน้ำถูกปิด This process begins to turn those on. ในการทำงานตรงนี้จะเป็นการเริ่มเปิดหยดน้ำหรือความสามารถนั้นขึ้นมา The effect on your life on Earth is that you just comprehend now and understand all this stuff when a year ago you couldn't do it to save your life. สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะคะ ก็คือว่าเราจะเข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้นถ้าย้อนกลับไป1 ปีแล้วเนี่ยนะคะ เราจะไม่เข้าใจสิ่งต่างๆแล้วเราก็จะไม่สามารถช่วยชีวิตตัวเราเองได้ The hardest thing for people on Earth to do is to acknowledge, to accept that they know stuff with certainty. Doubt and fear get in the way. แต่สิ่งหนึ่งคือเราต้องยอมรับว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆได้นะคะ โดยเอาความกลัวและความสงสัยออกไป Doubt and fear misdirect everyone and everything on this planet. ความกลัวความสงสัยทำให้นำทางเราไปในผิดทางสำหรับทุกคนทุกที่ Fear is not natural, it's not normal, it's artificial. ความกลัวไม่ได้เป็นธรรมชาติไม่ได้เป็นเรื่องปกติแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้น So the first thing that happens is a man and a woman, a couple that are very advanced, that leave their bodies, are assigned to each one of you
to keep the primary implant off and secondary implants if you have them, so you can go out and gain great experience and come back and be stronger. สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือจะมีผู้หญิงชายยืนประกบข้างหลังเราอยู่ปิดตัว primary implant ให้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เอาตัว secondary implant ออกให้ก็คือจะปิดให้เช่นกัน What survives in eternity is not a physical body. อนาคตความเป็นตลอดกาลของเรานะคะไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายนี้ More advanced beings know how to regulate the physical bodies they have so the telomeres on the DNA do not shrink, in which case their bodies do not age. มีอินต่างดาวเขารู้วิธีการที่จะจัดการร่างกายของเขานะคะเขาสามารถทำให้ตัวเทโลเมียร์อยู่ใน DNA ของเขาไม่มีการหดสั้นได้ All of you at one time in over several billion years have had immortalized bodies in the past long ago. It's not new for you. ซึ่งพวกเราเองในประสบการณ์เป็นพันล้านปีของพวกเราในช่วงชีวิตจังหวะใดจังหวะหนึ่งนะคะเราก็เคยทำร่างกายของเราให้เป็นอมตะมาแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา It's probably been a long time since you've done it, so it takes a while to get used to things like that. Spaceship rides, meeting advanced, fearless people from other worlds that are human, but much more awake than we are. แต่ประสบการณ์ต่างๆนั้นนะมันผ่านมานานมากแล้วนะคะเราจำมันไม่ได้ตอนนี้เราก็ต้องพยายามกลับมาก็เอามันกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการขับยานการเจอ being ต่างๆที่ไม่มีความกลัวใดๆเลยหรือ being ที่เขาวิวัฒนาการมากๆแล้วนะคะเราต้องนำความสามารถนั้นกลับมา I have described for people before what Dantian, Lamtian, and Chantial and Tontial look like. I'll take a moment to do it before we go on this journey further so that each of you can have a visual representation of what they are like. And then at some point, when we can, we'll create art, original art, that will show these people to you. สกอตเคยอธิบายให้เราฟังแล้วนะคะว่าชอนทิลโทโนทิลดอนเทียมลานเทียมมีลักษณะอย่างไรนะคะเพื่อเราสามารถมองเห็นเป็นภาพได้ในอนาคตก็คือจะมีการสร้างภาพตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นออกมาเป็นภาพได้นะคะช่วยในการจินตนาการได้ง่ายขึ้น Don't misunderstand me. You already know how to see them. Even if you doubt this, even if you don't believe you can see. I know this is true because when you imagine going to the grocery store or to another country or getting on an airplane, you first imagine it, daydream it, and then your body follows. อย่าเข้าใจสกอตผิดนะคะเพราะว่าทุกคนเองก็รู้สิ่งต่างๆหรือจินตนาการเห็นถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อยู่แล้วนะคะเราเองทำกันได้ง่ายๆเหมือนเวลาที่เราจินตนาการว่าเราไปซื้อของตามร้านค้าแล้วก็พาตัวเราไปที่นั่น Every one of you knows how to do that very well from the time you're children. เรารู้วิธีการทำแบบนี้หมายถึงว่าการจินตนาการและพาไปไหนเนี่ยตั้งแต่เราเป็นเด็ก When certain dormant faculties are turned on through these journeys, you reawaken the ability to see where you're going out there in the greater God. ๆเมื่อปุ่มหยดน้ำความสามารถของเราได้รับการเปิดในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเราก็จะมีความสามารถเห็นและเข้าใจว่าเราไปที่ไหน When secondary implants are gone, the confidence to know this stuff returns. When the primary implant is looked into and you know what terror and torture put you on this earth, then it becomes a memory and it no longer bothers you. Your consciousness goes up. เมื่อตัว secondary implant ถูกเอาออกไปนะคะจะทำให้เรามีความมั่นใจในการออกเจอร์นี่และเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเมื่อตัว primary implant ทำงานเราก็เพียงรับรู้ว่ามันเป็นเพียงประสบการณ์ให้เราได้ไปเผชิญหน้านะคะแล้วเราก็ควบคุมมันได้เราก็จะมีพลังงานของเราปรับสูงขึ้น Chantiel and Tonaltiel and Dantiam and Lamtiam are from beyond the Pleiades, far beyond them, and they are Galactic Alliance personnel. ชอนทิลโทนูทิลดอนเทียมลานเทียมมาจากดาวลูกไก่นะคะที่ไปไกลกว่าดาว7 ดวงนั้นนะคะพวกเขาก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรกาแล็กติก Both males appear to be 35 to 38 years old in appearance, generally about 360, 70, 80 years old compared to an Earth person. ผู้ชายทั้งคู่นะคะอายุอยู่ในช่วง35 ถึง 38 ปีอายุจริงอยู่ที่ประมาณ260 ถึง 270 ปี Both women appear to be 35 to 38 years old in appearance compared to an Earth person. They're anywhere from 256 to 320 years old. ส่วนผู้หญิงทั้งคู่นะคะก็คือดูเหมือนอายุ35 ถึง 38 ปีอายุก็ดูประมาณ250 กว่าปีถึง260 ปี
Chantel has long blonde hair and robin's egg blue eyes, slightly larger than Earth humans. ชอนทิลผมบลอนด์ดวงตาสีน้ำเงินกลมโตกว่าใหญ่กว่าคนบนโลก Tontiel has long brunette hair and emerald green eyes, slightly larger than Earth humans. โทโนทิลนะคะผมออกเป็นสีบรูเนตออกสีแดงๆนะคะส่วนดวงตาเนี่ยเป็นสีเขียวใหญ่กว่าคนบนโลก Dantiam has golden colored eyes, not brown, and she has ruby red eyes that are slightly larger than Earth humans. ดอนเทียมตาเป็นสีทองส่วนแลมเทียนตาเป็นสีทับทิม They're ดวง going โต on they're going on the journey with us. When we get out in space, you will see them. ทั้งหมดนะคะดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกนะคะพวกเขาจะออกจากนี้กับพวกเราเดี๋ยวเราจะเห็นพวกเขา Master Ramu, Master Opelum, Etta and Din are depicted and illustrated in the Emerald Doorway book. มาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอเพลัมนะคะแล้วก็ท่าแห่งเด่นนะคะเราก็จะสามารถเห็นได้จากพวกเขาในหนังสือ The Emerald Doorway Even if you can't read it because it's in English, the illustrations are universal. ถึงแม้ว่าเราอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะแต่ว่าภาพถ่ายเนี่ยมันเป็นภาพที่มันเป็นสากลทำให้คนเห็นและเข้าใจ I would like to recommend to all of you now, since it's time, when you get the Emerald Doorway book, you go on these journeys anyway. When you want to have a reference for what these beings look like, go and look at them in the Emerald Doorway book. สกอตแนะนำนะคะเวลาที่เราหลังจากนี้เราออกมาฟังเจอร์นี่อีกครั้งหนึ่งเห็นเวลาพูดถึงอธิบายบรรยายถึงบีอิงต่างๆ ก็คือให้เปิดอ้างอิงจากหนังสือ The Emerald Doorway If you want to see what Ambassador Terrellian looks like, go to my website, click on the book link, and scroll down and look at the illustrations. And he's the first one you'll see. ถ้าต้องการเห็นภาพของ Ambassador Terrellian นะคะก็คือไปที่เว็บไซต์ของสกอตไปที่บุ๊กลิงก์ของที่หนังสือนะคะแล้วก็จะเห็นภาพแรกเลย Paralleltime.com, that website has a link at the upper right that allows you to change the text in the website from English into Thai. เว็บไซต์ paralleltime.com ด้านบนมุมขวานะคะเราสามารถจะไปกดตรงนั้นเพื่อเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ I want to share my screen and show all of you, including Perry, some things that I have now that has to do with images that will help you. เดี๋ยวสกอตกำลังเปิดรูปให้ดูนะทุกคนลืมตามาสักครู่ก็ได้ค่ะ Let's go through some because it'll help you visualize things. We're going to open things. You see that sword? นี่คือภาพดาบนะคะ It's kind of like what you hold up in the Hue Expansion Ray Academy. เป็นดาบ And ที่พวกเราถือกันเวลาที่เราไปที่อยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy it's more elegant and golden and lit up with jewels than this thing, but it helps you. แต่ว่าดาบจริงก็คือว่าจะเขาเรียกอะไรดูยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะแล้วก็คือเป็นสีทองแล้วก็มีเพชรพลอยอัญมณี Silent Mentor. นี่คือภาพของ Silent Mentor เอาเป็นแบบเป็นตัวอย่างนะคะแต่จริงๆก็คือจะชัดกว่านี้นะหลากหลายกว่านี้ Pyramids, very advanced, not on Earth. นี่คือภาพพีระมิดนะคะที่วิวัฒน์กว่าของโลกเรา They're just similar. They aren't rough like this. They copied that from Egypt and put a silver top on it. They're golden sided with quartz crowns. The คือ ones ของจริงอ่ะด้านมันจะละเอียดงานละเอียดกว่านี้นะคะแล้วก็ทั้ง4ด้านเป็นทองส่วนยอดเนี่ยจะเป็นควอตซ์นะคะ you can guess for yourself what this might be. อันนี้ให้เดาเองนะคะว่าคือใคร These are created by certain artists on Earth that have had visions of something that I'm sure they do not yet understand, but they're trying to share it with others. ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่เขาเห็นแล้วก็อยากจะแชร์ให้คนอื่นได้ฟังได้เห็นนะคะ Sat Nam. นี่คือภาพสัตนาม More of a energy body, more like etheric, transparent, very high up. Again, these are pyramids copied from Egypt. They don't have rough sides. They're smooth-sided.
นี่ก็เป็นภาพเหมือนเป็นร่างกายเขาแหละไรร่างกายคริสตัลร่างกายทิพย์อะนะคะ แต่ว่าพีระมิดก็คือผิวไปก๊อปปี้มาจากที่เว็บอื่นก็เลยดูผิวขรุขระนะคะ Silent mentor. นี่คือ Silent Mentor Silent mentor. นี่ก็ภาพตัวอย่างของ Silent Mentor นะคะ Trying to get this one to open, it's giving me trouble. Let's try another one. The energy between beings, the toroidal or electromagnetic field, same here. The way energy works from you to this field of energy around you where these images, implants, and all the things you've experienced are stored. นี่ This คือ is ภาพสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆพวกเราอะนะคะ และตัว implant ตัว secondary implant ก็ถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานนี้ looks like a tall gray. ลักษณะนี้ดูเหมือนจะเป็น tall gray They do exist. They're much taller than the little ones. A bunch of different children in a classroom. People see these things and create them in art and CGI with software like Adobe, but they're having visions of things they don't understand. They're trying to share it to get answers. ซึ่งtall gray นี้ก็คือร่างกายจะส่วนใหญ่ของคนทั่วไปนะคะ ก็คือจะมีคนเห็นภาพในเขาเรียกในจินตนาการ ก็เลยมาใช้พวกซอฟต์แวร์ต่างๆเหล่านี้ช่วยนะคะ แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าเห็นภาพได้ยังไง What would a normal person like, say, Chantial look like? คือประมาณว่าคนบนดาวทั่วไปอะหน้าตาเขาประมาณแบบนี้เหมือนคล้ายๆชอนเทียลอย่างงี้นะคะ This guy looks like Turellian, but he would have blue eyes and they're bigger than Earth humans, blonde hair, very elegant. We describe him when we get out in space. ภาพนี้น่าจะคล้ายๆออกไปทางโทเรียนมากกว่า แต่ว่าดวงตาจะกลมโตกว่านะคะ แล้วก็ตัวสูงใหญ่กว่า Just a very childlike depiction of a world in a higher dimension we go to. We may go there tonight. That's being prepared to change the way Earth is. And it should have probably the moons of that circles Earth and a moon above it. A planet with a moon above it that shows how that moon is alive and then show it fixed down here. So that's something we can tweak later on. อันนั้นก็คือเป็นภาพเหมือนกับเป็นภาพดาวโลกและดาวคู่ขนานอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ The image of a woman, obviously very elegant, that is normal, ภาพ not ของ from Earth. ภาพของคนบนดาวอื่นที่เขาดูสง่างามนะคะ ที่ไม่ใช่ดาวโลกของเรา The eyes would be a little bigger than this. แต่ว่าดวงตาจะต้องกลมโตใหญ่กว่านี้ A better sword, perhaps. อันนี้ก็ภาพดาบที่น่าจะสวยกว่าภาพแรกนะคะ Closer to the one we find in the U Expansionary Academy. That ใกล้ people เคียง they hold above their heads to pass a test. ใกล้เคียงกับดาบที่เราไปจับกันที่ไปถือกันที่ Hill Expansion Ray ค่ะนี่คือต้องเจอดาบนี้เพื่อให้ผ่านบททดสอบนะคะ A woman receiving the hue into her hand. The person who did this doesn't understand it, but they know it's a white golden light. It's actually whiter than this. ผู้หญิงคนนี้นะคะก็เหมือนกับได้จะดึงพลังงานฮิวมาอยู่ในมือแต่จริงๆแล้วควรจะเป็นใหญ่กว่านี้นะคะแล้วพลังงานก็คือจะเป็นสีแบบประกายสีขาวทอง Let's see how I get this back to what I wanted. Oh, stop sharing. Okay, so we're on the journey. It's part of it. And some of these images you could find by doing some research on Google. ภาพต่างๆเหล่านี้นะคะเราเขาเรียกอะไรนะเราไปลองเซิร์ชหาเพิ่มเติมได้ที่ Google นะคะ They aren't exactly like what we see, but they're close enough to give you a leap up. มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกประการนะคะแต่ว่าได้เป็นไอเดียให้เราได้พอเห็นนะคะ Now we need to go back into closing our eyes and getting centered and going on this journey further.
วันนี้เราหลับตาอีกครั้งนะคะเพื่อเตรียมออกเจอร์นี้กัน When we close our outer eyes, it shuts off the connection to the negative atmosphere of Earth, and then it opens a doorway through the pineal gland, the center of the brain, between you, the Atma running the body, and then we go up and join others beyond Earth. เราหลับตาเพื่อเป็นการตัดสิ่งรบกวนจากภายนอกนะคะแต่ว่าเป็นการทำงานให้แอตมาที่เชื่อมต่อกับภายในแกลนของเราเตรียมตัวให้พวกเราออกไปเจอกับบีอิงอื่นที่อยู่นอกโลก I showed you these images so you have an idea perhaps of what Shantiel and Tonaltiel and Dantian Lamtian look like, who are humans who are not from Earth. ให้ดูภาพต่างๆเหล่านี้เพื่อได้เป็นไอเดียนะคะว่าชอนทิวโทนูทิวดอนเทียมแลนเทียมหรือว่าคนต่างดาวบนโลกอื่นๆเขาลักษณะกันเป็นแบบไหน Some of their associates from the Galactic Alliance that are master teachers and technicians are thousands, several thousand years old. บางคนนะคะก็คือทำงานกับพันธมิตรกาแล็กติกนะคะซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะซึ่งอายุเป็นหลายพันปีก็มีนะคะ Shantiel and Tonaltiel are beside me, behind me, right now, standing there. Dantiam and Lamtiam are behind Perry. ชอนชอนชอนทิวโทนูทิวอยู่ด้านหลังสกอตส่วนดอนเทียมแลนเทียมอยู่หลังแพรรี่ A different couple is behind each one of you. แล้วก็มีคู่อื่นๆที่อยู่หลังแต่ละคน Their purpose is to keep your subconscious nonsense turned off for the journey. ในจุดประสงค์ที่เขาทำแบบนี้นะคะเพื่อให้เราจิตใต้สำนึกของเราหรือสิ่งที่เรากลัวต่างๆถูกปิดลง And this is done just so that you don't attempt to take fear of anything with you because you can't take it with you anyway. เราทำแบบนี้นะคะเพื่อเราไม่ให้เอาความกลัวติดตามเราขึ้นไปในการออกเจอร์นี้ Where we're going out in space, fear does not fit. เวลาที่เราออกเจอร์นี้กันที่นอกโลกนะคะความกลัวมันจะตามเราไปไม่ได้ So they help it stay turned off with your sleeping body. Your body automatically goes into the trance state. Doesn't mean you won't hear a truck go by or some noise around you. The ears stay connected to the body from the Atma in case of an emergency or something like this. But the visual part of it should be now switching to the Atma and its ability to see into the cosmos. ความกลัวจะถูกอยู่กับร่างกายของเรานะคะแต่ไม่ต้องกังวลเราจะคงได้ยินเสียงหรือถ้าเกิดมีเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยร่างกายเราแอดมาเราก็ยังสามารถรู้ได้นะคะแต่เราใช้การเห็นของเราเพื่อเดินทางออกไปนอกร่างกาย This is sent out by beings we're going to meet when we do this. Master teachers do this with us. ในการส่งคิวแบบนี้นะคะมีบีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลกเราพวกเราอยู่ก็ทำด้วยนะคะรวมถึง Master Teacher ด้วย You're going to suddenly find yourself hovering near the ceiling, looking at your body as an Atma, and the two beings, the man and woman, are hovering beside you. We've been through this before. เราจะเห็นนะคะตอนนี้เราลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องของเราและมีคู่ชายหญิงที่ยืนประกบเราอยู่ข้างๆซึ่งเราเคยทำแบบนี้กันมาแล้ว They're showing you a perfect 36-year-old male or female, handsome, beautiful. They are not physical bodies. They are made of energy,
and this is how we show ourselves to each other when we're out beyond Earth. เราจะเห็นว่าทั้งคู่นะคะปรากฏร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีหุ่นกระชับสมส่วนและเราเองก็แสดงร่างกายทางพลังงานให้กับพวกเขาเห็นเช่นกันในขณะที่พวกเราจะออกไปมีประสบการณ์นอกโลก Before we go on the journey, ask these couples. They're not Shantiel and Tontiel or Dantam Lamtam. They're associated with Perry and I right now. They are couples, and ask them their names. Just ask them. And don't worry ให้ if you ถาม do it or not. Just ask. ตอนนี้นะคะให้ถามชื่อคนที่ยืนอยู่ข้างๆเรานะคะแต่ว่าไม่ใช่ชอนทิวโทโนทิวดอนเทียมแรมเทียมเพราะทั้งคู่ยืนประกบแพรรี่กับสกอตอยู่แต่ให้ถามข้างๆเราว่าชื่ออะไรไม่ต้องสงสัยหรือกังวลใจนะคะว่าจะได้คำตอบหรือจะเห็นไหมอะไรต่างๆนะคะ Now we are out in space. We're not going the atmosphere the slow way. We are in space, standing in a circle of beings around Ambassador Turellian. ตอนนี้เราออกไปกันนอกโลกเลยเดินยืนอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนนะคะไม่ต้องออกมันเหนือบรรยากาศโลกก่อนมันเสียเวลา I won't bother to describe this 18-foot tall person compared to what we're showing him at 5 to 6 feet, depending on how tall you are. The Atma hovering above the forms we're showing him. He's standing in the center of this circle of us. เราจะเห็นนะคะผู้ชายนะคะก็คือว่าอายุสูงประมาณ18ฟุตนะคะซึ่งสูงส่วนพวกเราเองสูงประมาณ5หรือ6ฟุตแล้วแต่ความสูงของแต่ละคนนะคะแต่ก็คือว่ามีทอร์เรียนยืนอยู่เป็นจุดศูนย์กลาง His thumbs are up, fists closed with a golden light around. It's a brighter form of the hue than the one that surrounds us in space. It's not black, it's a white golden light everywhere. แล้วเราเห็นแสงสีขาวทองนะคะที่อยู่รอบๆนิ้วโป้งของทอร์เรียนที่กำมือและชูนิ้วโป้งขึ้นมาเราจะเห็นแสงในคลุมพวกเราเนี่ยรอบๆพวกเราสว่างกว่าแสงพลังงานฮิวที่อยู่รอบนอก There's a sound of gentle thunder rumbling around us. It's no lightning, it's not scary, it's uplifting. เราจะได้ยินเสียงฟ้าร้องที่อยู่รอบๆเรานะคะไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัวอะไรเลยแต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าสบายพลังงานดี And it's the sound, the omnipresent power that Hugh makes, what you would call divine spirit. It's what it makes in the physical universe. เป็นเสียงที่พลังงานของฮิวสร้างขึ้นมานะคะเป็นเสียงที่ใช้ในการสร้างโลกทางกายภาพ As an Atma, this spherical being that's hovering above a body form that looks human, you're showing each of us, this energy is not nuclear atomic. There's no atoms, no molecules. It's the energy of the source that supports all those things. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างไม่ใช่อะตอมโมเลกุลใดๆเลย We are made comprised of, as Atmas, of the exact same source energy. เราถูกสร้างมาจากพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการ This can't be destroyed. It doesn't get born in bodies. It's eternal. It never gets destroyed. และอาตมาไม่เคยถูกทำลายได้เลยนะคะไม่มีใครทำอะไรได้เลย There are no implants in that Atma that's shown on the front cover of the Emerald Doorway book. They cannot be placed in that. ตัวอิมพลานไม่สามารถจะเอาเข้าไปฝังในสนามพลังงานหรือในอาตมาได้เลย They can be placed in an electromagnetic field made out of the that supports the physical universe that surrounds us. And that's where they're stopped and turned off. แต่ว่าเอาไปฝังอยู่ที่สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบอาตมาเป็นสนามพลังงานฮิวอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ล่องลอยไปอยู่ได้ในโลกกายภาพ This includes the primary implant. รวมถึงตัว primary implant ก็อยู่ในสนามพลังงานนี้ These couples keep that stuff off. It's their service to you. ทั้งคู่ที่ยืนข้างหลังเรานะคะปิดตัว implant ตัวนี้ให้นะคะเป็นการช่วยพวกเรา When that's turned off, you naturally remember how to show this perfect part of you, this perfect looking human, to everyone. เมื่อตัว implant นี้ถูกปิดนะคะเราเองจะรู้วิธีการที่จะแสดงปรากฏร่างกายทางพลังงานให้ทุกคนเห็นได้อย่างไร Ramu is near the orbit of this circle of beings near Earth, Master Opelum's further out in space. I'm to far to the right. There's a bunch of you between me and Perry. Turellian standing in the middle, Etta and Din are hovering above his head. มาสเตอร์รามูอยู่ทางฝั่งโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเบลัมอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็สกอตเนี่ยจะยืนทางฝั่งขวาคือสกอตอยู่ทางฝั่งขวาของพวกเราแพรรี่จะอยู่ฝั่งซ้ายคือพวกเราอยู่ตรงกลางระหว่างสกอตกับแพรรี่ There are 6 ships surrounding this circle of beings.
from the Galactic Alliance that are stationed in our solar system now. มียานอยู่6 ลำนะคะที่อยู่รอบๆพวกเรานี้นะคะพวกเขาก็คือมาอยู่ตรงนี้นะคะมาจากกาแล็กติก About 30 feet across, so we're kind of a blue-gray metal, thin blue anti-gravitical light around the halls, and we can see right into the halls, and we see 4 couples in all of them. ยานนี้มีขนาดประมาณ30 ฟุตแล้วก็ตัวยานออกเป็นสีน้ำเงินเทาแล้วก็มีแสงสีฟ้าอ่อนเป็นหลักแรงต้านโน้มถ่วงอยู่รอบยานนะคะในแต่ละยานจะมี4 คู่เราสามารถมองทะลุยานได้ One couple is asleep on a couch, shoulder to shoulder, in the back of each ship. 1 คู่ที่นั่งหลับอยู่ตัวหลังยานนะคะ Then you realize this man and this woman, this human appearing man and woman taller than you, is standing beside each one of you. แล้วเราก็จะเห็นว่าคู่ที่นั่งหลับในหลังยานก็คือจะมายืนอยู่หลังเราแต่ละคน Similar to Shantiel and Tonaltiel and Dantiam and Lamtiam, but different skin textures, different hair, beautiful, handsome, flawless. บี Beautiful. อิงต่างๆที่เข้ามายืนประกบเรานะคะลักษณะคล้ายชอนทิลโทนโนทิลนะคะคือทั้งหมดสวยหล่ออาจจะสีผิวแตกต่างกันไปสีผมดวงตาสีอะไรก็หลากหลายกันไปแต่ทุกคนสวยงาม Out here, you understand that you look the same way to them. พอเราออกมาตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเราเองก็ลักษณะเหมือนกับพวกเขา And this begins our journey of knowing and awakening what we once knew that we were deprived knowing when we found ourselves born on earth in one of these bodies. นี่คือการออกเจอร์นี่ที่ทำให้เราได้จดจำตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเคยรู้กันมาอยู่แล้วก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้โดยที่ไม่มีความทรงจำเหลือใด Up above, Turelian is the Atma, the spherical beings, quite bright, it's larger than us. Then there's the Atmas hovering above Eden and Din, with their tails glowing, standing on their hind legs. You can see what Eda looks like in 2 images in the Emerald Doorway book. ๆเหนือทาราเลียนขึ้นไปก็คือเป็นอัตมาที่วงใหญ่สว่างไสวนะคะเหนือทาราเลียนขึ้นไปก็เป็นอัตธาเดนแล้วก็มีอัตมาของอัตธาเดนลอยอยู่ร่างกายของเขาที่ยืนด้วย2 เท้าสูงขึ้นมาสามารถดูได้จากหนังสือ The Emerald Doorway You can see that at the paralleltime.com website at the books link when you look at the illustrations. หรือไปที่เว็บไซต์ paralleltime.com นะคะไปคลิกที่คำว่า book link นะคะก็จะมีภาพต่างๆปรากฏขึ้นมา There's a recording of the hue being sent out by my voice in 3-part harmony that's almost 24 minutes long. It's looped continuously, so if you get into some trouble, you're having problems, go to the site, it's free, play it, and sing the hue with it. หรือเข้าไปฟังเสียงฮิวนะคะเป็นเสียงที่สกอตเป็นคนบันทึกเสียงของสกอตแล้วก็เป็นเสียงที่ไม่หยุดเลยตลอด24 ชั่วโมง24 นาทีถ้าใครต้องการมีปัญหาหรืออะไรไม่สบายใจก็เข้าไปฟังไปกดฟังได้เลย There is another tone, a big round whole tone of the hue running through the middle of it that was not put there when I recorded it. That was put there by Turelian. มันจะมี2 อันนะคะอันหนึ่งก็คือเป็นเสียงสกอตอีกอันหนึ่งจะมีเสียงฮิวแทรกอยู่ระหว่างช่วงที่เราเหมือนกับหยุดพักหายใจสิ่งนี้ก็คือเป็นเสียงฮิวที่ทำทอราเลียนเป็นคนทำช่วยทำ When you go there and hear it, when you hear it, you'll think you're hearing it with your physical ears, but you're not. เวลาที่เราไปฟังนะคะเราอาจจะคิดว่าเราได้ยินจากหูของเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ In this way, you can begin to hear the sound right on earth when you listen to that recording. And then other times, you'll be walking down the street or in a restaurant and you'll hear it around you. ต่อไปนะคะตอนนี้คือเราอาจจะได้ฟังเสียงจากที่เราเป็นฝั่งบันทึกแต่ต่อไปเราก็จะได้ยินเสียงของเราเองนะคะเวลาที่เราเดินไปตามร้านอาหารเราก็ได้ยินเสียงฮิวนี้อยู่รอบๆตัวเรา The omnipresent source power from the first half of the word human, the hue, opens a doorway through the pineal gland, connects to the Atma. The Atma wakes up, and then it begins to remember. พลังงานของฮิวหรือพลังงานของพระผู้สร้างนะคะก็คือจะมีการเชื่อมต่อกับต่อมไพนีลแล้วก็แอตมาของเราทำให้เราตื่นขึ้น Then there are 3 couples in these ships running the curved control console. You can see an image of what the control console inside a scout ship looks like. It's illustrated at the website and in the Emerald Doorway book. ส่วนในยานนะคะเราก็จะเห็นมีคู่3 คู่ยืนอยู่ที่แผงควบคุมนะคะเราสามารถจะเข้าไปเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ได้ที่เว็บไซต์ Parallel Time หรือเข้าไปดูที่หนังสือ3 เล่มของสกอตนะคะ The Emerald Doorway
Up above the two drens, Et and Din, is Satnam. เหนือเอธาเดนคือซัตนา Two gold bracelets on his upper arms, white tunic from his waist to his bare ankles. He has a bronze skin, bald head, golden eyes, gold, not brown. He looks ageless. ซัดนามนะคะเราจะเห็นเป็นกำไรสีทองอยู่ที่ต้นแขนหนูสวมใส่เหมือนเป็นชุดกระโปรงนะคะแต่สะโพกลงมาถึงกรอมข้อเท้าเปลือยเปล่าผิวสีบลอนด์ดวงตาสีทองไม่ใช่สีน้ำตาลศีรษะล้าน Very much like the gold bald guy I showed you in one of the images, the photos of somebody's artwork of such beings. ลักษณะคล้ายกับbeing ที่สกอตลักษณะคล้ายกับภาพที่สกอตโชว์ให้เราดูเมื่อสักครู่นี้ Up above him is a doorway, a vortex, a spiral of energy, golden white light going upward. We will be going up it a little later. ด้านเหนือของซัดนามขึ้นไปเราก็คือจะเห็นเป็น vortex นะคะที่จะพาขึ้นข้างบนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยไปกัน If any of you believe or think right now that seeing these things is the first time you're seeing them, this is not correct. ถ้าเกิดว่าใครมีความเชื่อว่าเราเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นมันไม่ถูกต้องค่ะ Because you all used to be one of them from the Galactic Alliance and even from other galaxies long before you found yourself on Earth with little or no memory. เพราะเราทั้งหมดทุกคนนะคะก็คือเคยเป็นหนึ่งในพวกเขาเคยเป็นหนึ่งในพันธมิตรกาแล็กติกมาก่อนโดยก่อนที่เราจะจำอะไรไม่ได้ที่โลกใบนี้ Trillian is pointing out in space. Trillian's pointing out in space. Perry? Yeah. Trillian is pointing out in space. Okay. I thought you would say longer. ทอร์เรียนชี้ไปที่ในอวกาศ Okay. The first place we're going on this journey is to planet Oceania. ดาวแรกที่เราจะไปกันก็คือดาวโอเชียนา It is located on the other side of the Milky Way galaxy we live in. อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีที่เราอยู่ It is in the physical universe, but in a higher parallel dimension or galaxy of the Milky Way, 3 levels up. อยู่ในโลกทางกายภาพนะคะแต่ว่าเป็นโลกคู่ขนานที่3ที่ไวเบรชั่นสูงกว่า Out here is Atmas. You can comprehend this. You once knew it. There's 144 levels of parallel dimensions in the physical universe before we even get to the astral plane. แอดมาเราจะเข้าใจดีนะคะว่าทั้งโลกทั้งหมดมีอยู่144คู่ขนานก่อนที่จะมีโลกที่เราเรียกว่ามิติที่ astral plane One of the things these journeys do once we're outside of Earth is help you to remember how you can comprehend and understand such things. ในการออกเจอร์นี่นี้นะคะเพื่อช่วยให้เราออกมานอกโลกและให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ You cannot learn about these in any school on planet Earth. They don't teach it. บนโลกนี้ไม่มีโรงเรียนไหนที่สอนเรื่องนี้ They could, but they're not awake enough to do so yet. คือพวกเขาสามารถจะสอนได้แต่พวกเขายังตื่นไม่มากพอที่จะทำแบบนี้ได้ The next thing you notice is you look up at Satnam and he's pointing way out in space as well. ขณะเดียวกันนะคะเรามองไปที่สัตว์น้ำแล้วก็เห็นสัตว์น้ำชี้ไปที่ในอวกาศเหมือนกัน Remember, there's a higher form of the hue around us and an oval of light that's brighter than the hue in the physical universe. อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ในพลังงานของฮิวที่อยู่รอบเราสว่างกว่าพลังงานฮิวที่อยู่รอบนอก That is coming down from a vortex from the high worlds above the void through Satnam, through Trillian, out into this sphere of light, this oval light around us. And we're going to use it as a spaceship. ขณะพลังงานขนาดใหญ่ที่สว่างกว่าพลังงานฮิวรอบนอกคือถูกส่งมาจากดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างนะคะมาจากดินแดนของสัตว์น้ำส่องมายังพวกเราและคลุมพวกเราเอาไว้เป็นรูปวงรีเหมือนกับว่าเป็นยานบิน Remember, we're made of the same energy as this brighter light that comes from above the void. So this is easy stuff. อย่าลืมว่าเราเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่ส่งตรงมาจากเหนือดินแดนความว่างดังนั้นเป็นเรื่องง่ายที่เราจะทำกันได้ And then we start blurring across the stars faster than the speed of light because we're surrounded in an energy that doesn't even observe the laws of physics. ไป
แล้วตอนนี้พวกเรานะคะก็คือเดินทางกันไปด้วยความเร็วพวกเราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของฟิสิกส์ด้วยแรงโน้มถ่วงอะไรนะคะเราจะไปกันได้อย่างรวดเร็ว It supports the law of physics and planets and moons and suns and stars and bodies and so forth. But it is not them, it is the energy behind them. พลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดดวงดาวพระจันทร์โลกต่างๆขึ้นมานะคะแต่พลังงานของพระผู้สร้างคือเป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างทุกสิ่ง Then you find yourself looking down on the spiral of the Milky Way galaxy. It's not black out there like you see in a Hubble Space Telescope image. It's a white golden field of light everywhere, and it has a sound like gentle rumbling thunder. เรามองไปที่แขนหนึ่งของกาแล็กซีของเรานะคะและรอบๆของเราเนี่ยก็คือเป็นแสงที่เป็นแสงสว่างสีขาวทองเต็มไปหมดเลยเราได้ยินเป็นเสียงฟ้าร้องอยู่รอบ I am working now with a person on Earth where we can start to record these sounds for the various planes and put them out in a workshop, provide them for people to have a tactile experience right in their physical life on Earth about how this works. ๆวันนี้สกอตกำลังทำงานกับใครทักคนหนึ่งเนี่ยนะคะเพื่อช่วยในการบันทึกเสียงโลกทางกายภาพนะคะซึ่งสามารถจะทำให้เราได้ยินเสียงนี้ได้ด้วยกายเนื้อของเรา I actually conducted a workshop like this for people 30 years ago. สกอตเคยทำเวิร์กช็อปแบบนี้แนวนี้มาก่อนนะคะเมื่อ30 ปีที่แล้ว We used various instruments on Earth to duplicate the sounds coming from the planes, and then I took them on a journey. ก็ต้องการที่จะเป็นการเหมือนกับบันทึกเสียงต่างๆเหล่านี้แล้วเปิดให้ฟังขณะที่เราออกเจอร์นี่กัน Those people went to the astral, causal, mental, and etheric planes. แล้วก็จะพาไปที่มิติต่างๆนะคะ astral causal mental etheric plane We don't want to waste much time there. We want to go bypass them and get right to source. เราไม่อยากจะเสียเวลาไปยังมิติต่างๆนี้นะคะแต่ว่าเนี่ยเราจะพาทุกคนกลับไปขึ้นไปสู่พระผู้สร้าง All of you can see the great advantage in doing this. เราทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จากการที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ You're looking down on the galaxy. In the distance, you can see Andromeda, which is like ours, a little bigger, and then more galaxies off in the distance everywhere you look. เรามองไปที่กาแล็กซีเราจะเห็นอีกกาแล็กซีหนึ่งก็คือแอนโดรเมดานะคะอยู่ใกล้กาแล็กซีของเราแล้วก็ไปไกลๆก็เห็นกาแล็กซีอื่น We are traveling as atmas together in a form of energy that is not limited to what spaceships are limited, what they can do. ๆเรากำลังเดินทางในรูปแบบของแอตมานะคะซึ่งไม่มีขีดจำกัดใดๆเลยไม่เหมือนกับยานบิน Understand this, to be hovering above the Milky Way galaxy would take thousands and thousands of faster than the speed of light to get here this quickly. อย่าลืมนะคะการที่เราออกมาลอยเหนือกาแล็กซีของเราเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายเป็นพันล้านปีแสงนะคะเพื่อจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ You're looking down on a spiral arm of the galaxy. There are 7. It's on the opposite side of our galaxy, and we're moving down towards the middle area of one of these spiral arms. And as soon as we start zooming to it, you suddenly find that we're in a circle around Turelian, looking at the planet Oceania. เรามองตอนนี้เราดูที่แขนเราเรียกว่า spiral arm ของกาแล็กซีของเรานะคะแล้วเราจะเห็นมองไปที่ฝั่งที่อยู่ตรงข้างกับกาแล็กซีของเราไปที่โลกคู่ขนานที่3ตรงกลางของแขนตรงนั้นตอนนี้เรามารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเราลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนอยู่เหนือดาวโอเชียนา From this view, it looks like it's about halfway. It could be more 2/3, somewhere in there. And as we come back down to it, you see a planet that's huge. It's water covered with a few islands near the equator. จากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละอาจจะบอกว่าเป็นประมาณกลางๆของแขนหรือเป็นประมาณ2/3ของแขนนะคะเรามองไปที่ดวงดาวขนาดใหญ่ที่มีน้ำปกคลุมขนาดใหญ่แล้วก็มีทวีป2-3ทวีปอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตร There are no polar ice caps. This planet's 4 times larger than Earth. ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลก4 เท่าไม่มีขั้วน้ำแข็ง There are 3 moons circling at the size of Earth. No polar ice caps, oceans and land masses. มีดวงจันทร์ขนาดเท่าโลกของเรา3 ดวงไม่มีขั้วน้ำแข็งอยู่ลอยหมุนรอบดาวนี้ Orbiting this bigger planet like the moon orbits Earth. And in the distance, you can see 3 suns that this orbital system of planets revolves around. เราเห็นดวงดาว3 ดวงนี้เหมือนดวงจันทร์ที่หมุนรอบดวงดาวขนาดใหญ่นี้นะคะมองไปไกลๆเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวง There's a trinary sun system. เป็นระบบดวงอาทิตย์3 ดวง
Most stars in the Milky Way galaxy, not like our single sun, have two or three suns that planets revolve around. ดวงดาวส่วนใหญ่ของจากกาแล็กซีของเรานะคะมีระบบดวงอาทิตย์2หรือ3ดวง Advanced scientists on Earth today understand this. Greater telescopes, the Hubble, and many other more advanced satellites have gone out there, can see further in the universe, and they know this is true now. นักวิทยาศาสตร์ของโลกเราที่เขามีความรู้กว้างก้าวหน้าเนี่ยนะคะเขาตอนนี้เขาเริ่มมีความเข้าใจแล้วว่ามีดวงอาทิตย์ระบบดวงอาทิตย์2ดวงหรือ3ดวง The nearest sun or star to Earth's sun is a binary sun system, too. ดาวที่ใกล้โลกที่สุดเนี่ยนะคะระบบเนี่ยจะมีระบบดวงอาทิตย์2ดวง It's a big sun with a slightly smaller one orbiting it, and then the planets orbit both of them. แล้วก็จะมีดวงอาทิตย์ดวงใหญ่กว่าและดวงเล็กกว่าเนี่ยนะคะหมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วก็มีดวงดาวหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่ง The most advanced planets are trinary. ส่วนดาวที่วิวัฒน์มากๆแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์จะเป็นระบบ3ดวง Three suns, big blue giant young white hot star, big yellow one bigger than Earth, maybe another yellow one further out, or a red dwarf. ก็จะมีดวงใหญ่มากๆนะคะจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเหลืองก็ได้อีกดวงหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองที่เล็กกว่าแล้วก็อีกดวงหนึ่งจะเป็นเหมือนคล้ายๆดาวสีแดงคล้ายๆว่าดาวเคราะห์แคระ It's called a red dwarf because it's using up its fuel. It might go supernova or die out, I don't know, in a few 100 million years or another billion years. เราเรียกว่าเป็นดาวเคราะห์แคระเพราะว่าคือมันพลังงานมันใกล้หมดนะคะแต่ว่าคำว่าใกล้หมดเนี่ยอาจจะยังอยู่ต่อได้อาจจะเป็นหลายร้อยปีหรือหลายเป็นพันล้านปีก็ยังอยู่ได้อยู่นะคะ More advanced human genomes and DNA, four-stranded and others, come from these worlds, not like Earth. ต่างดาวที่มีวิวัฒน์มี DNA สี่สายหรือมากกว่าที่4 สายหรือมากกว่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็คือมาจากดาวที่มีระบบดาวแบบนี้ You can see Master Opelum now standing outside the circle, moving down as the atom above his perfect form. The long black hair, the green eyes, we've described him before. He's also depicted in the Emerald Doorway book, but just in black and white and pencil. They're not colorized yet. We'll get to that. เราจะเห็นมาสเตอร์โอเพลัมนะคะก็คือออกมาจากวงล้อมแล้วก็คือลอยต่ำลงมา เป็นผมดำคลับผมสีดำคลับนะคะแล้วก็ดวงตาสีเขียวผิวสีออกเป็นฟ้าเราสามารถจะเห็นภาพของโอเพลัมได้ในหนังสือแต่เป็นภาพสเก็ตที่เขียนจากดินสอแต่ต่อไปจะทำเป็นภาพสีขึ้นมาให้ได้เห็น We are guests in a circle of beings around Turelian, who stands as the focus of our journey, keep things focused on benevolent results. เราเองก็คือยังยืนล้อมทอร์เรียนอยู่นะคะเพราะทอร์เรียนจะเป็นจุดให้พวกเราโฟกัสนะคะ And then we move down into the atmosphere, this pale blue kind of pinkish cloud thing, and you realize as you're moving through the clouds, you can feel and sense the H2O in the atmosphere, the oxygen, the water vapor is glowing. เราผ่านชั้นบรรยากาศออกมาเป็นสีน้ำเงินหรือชมพูประมาณนั้นนะคะซึ่งพอเราผ่านลงมาแล้วเราสัมผัสได้เลยถึงละอองน้ำอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะคะทะเลหรือว่าพื้นแผ่นดินเนี่ยมันเป็นพลังงานที่สว่างไสว Before we enter the atmosphere, you look at those three worlds at different distances orbiting this planet. They don't have polar ice caps, and their oceans are glowing too. ก่อนที่เราจะมาที่ดาวดวงใหญ่นะคะเราจะเห็นดาว3ดวงหรือเปรียบเทียบเหมือนดวงจันทร์ที่อยู่ที่หมุนรอบเนี่ยพวกเขาก็มีทะเลนะคะแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็ง Understand that H2O, which are gases, put together make water. It's capable of storing high amounts of the hue. H2O จริงๆแล้วก็คือเป็นแก๊สนะคะแต่พอรวมกันแล้วคือเป็นน้ำและมีความสามารถในการที่จะเก็บพลังงานฮิวได้จำนวนมาก On normal worlds, their waters glow a foot above the ocean waves, a foot above a waterfall, a foot above lakes and rivers. ดาวโลกที่เป็นปกตินะคะเราจะเห็นพลังงานส่องสว่างขึ้นมาลอยเป็นฟุตเลยเหนือน้ำเหนือคลื่นหรือเหนือทะเลสาบต่างๆ Because those beings on those worlds are much fewer in number than on Earth, and they're not blocked. They allow the hue to come through them and charge their waters.
และบีอิงที่อยู่บนดาวต่างๆเหล่านี้นะคะพวกเขามีจำนวนน้อยกว่าประชากรบนโลกและพวกเขาก็รู้จักพลังงานฮีลเขาปล่อยให้พลังงานฮีลส่งผ่านมาชาร์จพลังงานในธรรมชาติของโลกของเขา The waters on Earth, although there's some hue in the equator in that area, are not, they're depleted. น้ำในโลกของเรานะคะที่อยู่บนส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าพลังถูกทำลายไป There's enough hue in the atmosphere to keep people alive, but not much more. คือในบรรยากาศของโลกเราก็ยังมีฮิลอยู่นะคะที่ทำให้คนบนโลกเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อได้นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากพอมากมายอะไร 8 billion people who think their bodies and don't know what they are as a soul are blocking their purpose for being custodians and caretakers trustworthy to caretake this planet. So the hue doesn't come through to charge the oceans. It has to come through atmos. คนบนโลก 8,000 ล้านคนเนี่ยนะคะเพราะว่าเราจับอะไรกันไม่ได้เราเลยเป็นคนที่บล็อกพลังงานของฮิลไม่ให้ส่งผ่านมาอย่างน้ำทะเลหรือว่าธรรมชาติบนดาวโลกของเรา So you can see that this is one of the things that has to be fixed on Earth, including the barren moon. It's not supposed to be without an atmosphere, and it's supposed to turn on its axis. และตัวที่เป็นบล็อกตัวนี้เนี่ยนะคะเราก็เห็นว่าในอนาคตเราจำเป็นต้องมีการซ่อมเปลี่ยนแปลงดาวโลกของเรารวมถึงดวงจันทร์ของเราด้วยเพื่อให้หมุนรอบตัวเอง As we move through the atmosphere and come to one of the bigger islands centered over the equator, you begin to see that we're approaching a golden luminous beach that surrounds this. It's not really round, but it's an oblong type of island. It's horizontal. เราจะลงมาที่ทวีปใหญ่ทวีปหนึ่งนะคะที่มีทรายเป็นสีทองนะคะลักษณะมันก็ไม่ได้เชิงเป็นรูปวงรีนะคะแต่มีขนาดใหญ่ And as we approach this glowing sand, you can see Opelum touch down in his bare feet and wiggle his toes in this glowing sand. It's glowing a foot above the sand. ขณะที่เรามาที่ทรายสีทองนี้นะคะเราจะเห็นมาสเตอร์โอเพลัมเนี่ยลงมาก็คือใช้เท้าเปลือยเปล่าเหยียบทรายแล้วก็กอบทรายขึ้นมาแล้วก็มีประกายสว่างขึ้นมา You watch Opelum reach down and grab some of this sand. He throws it up above him right into the white core of the atma that he is running that body. เราเห็นมาสเตอร์โอเพลัมนะคะกอบทรายตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็โยนทรายเนี่ยขึ้นไปที่แอตมาตรงของตัวเอง Now he's asking you to land on the sand. Stand in it. Torellian's offshore, up to his knees in the ocean water, smiling. So you each pick up a handful of the sand, throw it up into the white core of the atma, and let it go out into it and charge it. พอเราเรียนเอ่อโอเพลัมบอกให้พวกเราทำเหมือนกันนะคะเราจะเห็นทอร์เรียนยืนอยู่ที่ในชายที่ในน้ำความสูงน้ำประมาณที่เข่านะคะมาสเตอร์โอเพลัมให้เราเนี่ยทำเหมือนกันก็คือกรอบทรายขึ้นมาแล้วโยนเข้าไปที่แกนกลางของอัตมาเรา แล้วก็ส่องสว่างขึ้นมา Obviously, at some point in the organization that's growing, we'll be able to create the art to show people this, put it in books, put it online to help people on these journeys. เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นหน่วยงานในงานของสกอตจะมีคนมาช่วยมากขึ้นนะคะเราจะทำภาพต่างๆเหล่านี้เพื่อทำเป็นหนังสือเพื่อให้คนได้เห็นได้มากขึ้น But that's back on Earth. We're in Oceania right now. ตอนนี้เมื่อกี้เราพูดกันทางโลกนะคะตอนนี้เรากลับมาที่ดาวโอเชียนมา And you see Torellian, and we all circle him, including Opelum. Etta and Din are still hovering above him. Satnam's still with us. And we're going down. We're going to plunge into these beautiful blue, slightly green, glowing ocean waves. เราเห็นทอร์เรียนยืนอยู่นะคะแล้วพวกเราทุกคนก็ไปยืนอยู่ล้อมรอบนะคะซัดนางก็ยังอยู่ที่นี่เอท่ากับเดนก็ยังอยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราก็คือจะลงไปในน้ำที่เป็นออกเป็นคลื่นสีเขียวน้ำเงินนะคะ And as we move through the water, unbothered by it, we don't have to breathe. We go down several miles and we begin to see numbers of domed cities lit up, spread out along the ocean floor, connected by these oval tunnels with crystal-like cars racing down them. เรามองไปที่พื้นของเขาเรียกว่าใต้น้ำนะคะเราจะเห็นโดมต่างๆแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกันอยู่แล้วเราก็จะเห็นรถนะคะที่ส่องแสงขึ้นมากำลังขับผ่านตามช่องอุโมงค์ We're going to get down to the one that's closest to us. You can see 3 gold-sided pyramids, 4-sided quartz caps. To the left third, surrounding a long ivory-colored domed building, about third of the height of the pyramids.
เราจะเห็นพีระมิดนะคะอยู่3อันซึ่งเป็นเหมือนพีระมิด4ด้านแล้วก็ยอดเนี่ยก็เป็นควอร์ตนะคะอยู่3อันแล้วเราก็จะเห็นโดมอยู่รอบ And this is Oceanian technology, Master Opellum's people. ๆที่นี่เป็นการใช้เทคโนโลยีของชาวโอเชียนานะคะเป็นคนของโอเปรัม Oceanians can breathe underwater or on land. They're human, but genetically much more advanced than Earth people. โอเชียนาสามารถหายใจทั้งได้ทั้งบนบกและในน้ำแต่ว่าพวกเขาจะวิวัฒน์กว่าคนบนโลก Don't get me wrong, you can see the atma that Propellum is hovering above the body form down here that's made of pure energy that he's showing you. เราก็จะเห็นเลยแอตมาของโอเปรัมนะคะที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขานะคะเหนือร่างกายทางพลังงานที่แสดงให้พวกเราเห็น And then we turn around and see along the floor of this ocean a volcanic chute. It's a semicircular kind of oval chute made of lava that goes all the way up towards the island where we just left, 2 miles above. เราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นเหมือนกับเป็นโลกเกือกม้าน่ะมันเป็นจะสร้างมาจากหินลาวานะคะแล้วก็เป็นภูเขาอะมันอยู่ใต้ใต้จากทวีปที่เราลงมาเมื่อตะกี้ประมาณ2ไมล์ When you're able to explore the trilogy, the Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, and Journey to the Center of the Universe, which is not a journey to the center of the physical universe, you will see this. เมื่อไหร่ที่เราได้อ่านหนังสือ3เล่มนะคะ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe ซึ่งไม่ใช่เป็นการอยู่ในกาแล็กซีของเรานะคะแต่กลับไปสู่พระผู้สร้างเราจะเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ได้ So we're going here so you can experience it now before you even get into those books. They're not yet in Thai. ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่เราทุกคนกำลังเห็นสิ่งนี้ได้เลยนะคะโดยที่ยังไม่ต้องไปเอาหนังสือมาอ่านก็ได้เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ทั้ง3เล่มนี้ยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยแต่เราเห็นได้ในขณะนี้ And we're not going to hold you back from experiencing things now. เราจะไม่ให้มีประสบการณ์แค่จำกัดอยู่แค่ตอนนี้ The books you place under your pillows for those who can't read English still work. That's why you're here. แต่หนังสือเวลาเราเอาไปหนุนนอนเนี่ยนะคะก็ยังช่วยให้เราเห็นทุกอย่างได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาออกเจอร์นี่กัน If you have people like Turellian working with you and Galactic Alliance personnel, books published on Earth and feature films that come out later can do this kind of thing. เมื่อเราทำงานกับทอร์เรียนนะคะแล้วก็พันธมิตรกาแล็กติกต่างๆเนี่ยนะคะในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือจะเกิดขึ้นนะคะเราจะมีประสบการณ์กันมากขึ้นแล้วต่อไปการทำหนังภาพยนตร์ก็จะมีขึ้นตามมา You're looking in this volcanic chamber. We go right up to the wall, and it's rough lava. These were things that were emptied out hundreds of millions of years ago during their volcanic period. They're emptied out chambers that are natural ecosystems for the drens like Eta and Din. เราจะเห็นเป็นหินเป็นเขาเรียกเป็นภูเขาไฟเนี่ยนะคะซึ่งในนั้นน่ะไม่มีภูเขาไฟแล้วนะคะแต่ข้างในอาจจะเป็นระบบนิเวศซึ่งเป็นบ้านที่เดรนแล้วก็เอท่าเดนอยู่ที่นั่น Eta and Din are deepest friends of mine. I adore them. I've known them for over 100,000 years. เอท่าเดนเป็นเพื่อนเก่าแก่มาอย่างยาวนานกับสกอตซึ่งเป็นรู้จักกันมาเป็นแสนปี They're about 3 feet long. They're hovering outside. A half sphere shaped clear glass window faces out on the ocean, and you can see a living room and they're grown now, but they're two drens, a male and a female, looking out the window at us. เราเอท่าเดนเนี่ยมีความยาวตั้งแต่จมูกถึงหางประมาณ3ฟุตนะคะแล้วตรงภูเขาอ่ะมันจะมีหน้าต่างมันนูนออกมาเป็นรูปครึ่งวงกลมอ่ะเราก็จะเห็นลูกของเอท่าเดนมองจากหน้าต่างอ่ะมองออกมาหาเรา As atmas, we see the atmas, the spherical form they are, running these dren bodies, hovering above their bodies on the other side of that living room window. และในห้องนั้นที่มองหน้าต่างคือเป็นห้องนั่งเล่นนะคะเราเองที่เป็นแอดมาเราก็สามารถจะมองเห็นแอดมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขานะคะที่มองออกมาจากห้องนั่งเล่น Eta and Din, who are hovering with their tails glowing, their pure form they're showing us. The atmas hovering above them, they're out in the ocean with us, and they move right through the window and then appear hovering and standing beside their offspring. ถ้าเดนที่มากับพวกเราเนี่ยนะคะที่เราเห็นเขาสักครู่เนี่ยตอนนี้พวกเขาก็คือบินเข้าไปหาไปยืนอยู่ข้างๆลูกของพวกเขา
And then we find ourselves, all of us, a little smaller than them, in a circle around Torellian, hovering above their living room, their little chairs, their table, Etta and Din, their offspring, which are grown, handsome, beautiful Drens. We're going to walk around a smooth ivory walkway and come out into the Dren city of On. เราเข้าเรานะคะก็เข้าไปในเป็นแอดมานะทำขนาดให้เล็กกว่านะคะ แล้วก็ไปที่ห้องนั่งเล่นของเอต้าเด่นแล้วก็ลูกๆของเขาเราจะเห็นชุดเก้าอี้ตัวเล็กๆอะไรเนี่ยนะคะวางอยู่นะคะ แล้วเรากำลังไปบนทางเดินที่เป็นเหมือนเป็นหินสีออกขาวๆเราไปยังเมืองของเดรนที่เรียกว่าออน When we walk out of an oval horseshoe-shaped opening onto a white marble floor, you can see a three-tiered waterfall in the distance coming out of a pool near the top of this massive cavern. It goes down into an emerald green blue water that's glowing and goes off into a straight river into the distance. เราจะเห็นเมื่อกี้ที่ทางเดินเหมือนเป็นเกือกม้านะคะพอเราเดินทะลุเข้าไปข้างในด้านในเป็นเหมือนกับเป็นลูกครึ่งวงกลมแล้วเราจะเห็นเป็นภูเขา3 ลูกแล้วมีน้ำตกและมีน้ำไหลผ่านออกมาเป็นทะเลมาเป็นน้ำแล้วก็ไปรวมกันนะคะไหลออกไป There's a long oval lake, and then it becomes more a little river, and there's a little white marble path beside it that goes through beautiful botanical plants on each side, perfectly horticultured, well cultivated. ซึ่งไอ้น้ำที่มาตกรวมกันมันจะอยู่มาเป็นทะเลสาบนะคะเป็นวงรีแล้วมันก็จะเป็นน้ำเป็นสายไหลออกไปต่อ แล้วแต่ละข้างก็จะมีต้นไม้อะไรต่างๆสวยงามที่จัดไว้อย่างสวยงาม There are hundreds of drens hovering with their tails glowing, male and female, children, young ones, and they're hovering above this path, and then they lower down and walk upright on their hind legs to greet us. เราเห็นเดรนเป็นร้อยเลยนะคะทั้งผู้ใหญ่และทั้งเด็กเนี่ยนะคะแล้วก็มีแอดมาลอยเหนือพวกเขาวันนี้พวกเขาก็คือหางเขาก็สว่างกันนะคะแล้วเขาก็ลอยลงมาตรงทางเดินแล้วก็เดิน2 ขามาทักทายพวกเรา Drens are silica-based DNA creatures, like sand or quartz, made in an organic creature, not carbon like humans. เดรนเป็นเราเรียกว่าของเขาเป็นซิลิกาเบสไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนกับพวกเรานะคะผิวของเขาก็คือจะเป็นสีออกเขียวๆแล้วก็หางสว่างไสวนะคะ Ed and Din are hovering in the air beside us, just by Torellian, and then they begin to speak with all of you. You can hear them in English, you can hear them in Thai. ถ้าเดนนะคะก็คืออยู่กับพวกเรานะคะอยู่กับทอร์เลียนนะคะตอนนี้เขากำลังคุยกับพวกเราเป็นภาษาไทย It is the Atma hovering above their actual physical bodies here that are speaking with the Atma you are. แต่ก็คือแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นกับคุยกับแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเรา Obviously, Etta and Din know this well. They are considered to be master teachers. ซึ่งถ้าเดนเขามีความสามารถทำแบบนี้นะคะเพราะเขาทั้งคู่ก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ The body forms they run are telepathic. They have photographic memories. They have many abilities, including the ability to fly through the air or walk around or run on the land. ร่างกายของพวกเขาเนี่ยนะคะก็คือมีความสามารถเขามีความบันทึกเป็นภาพถ่ายได้และพวกเขาก็สามารถที่จะเดินได้หรือว่าจะบินหรือจะลอยแบบนี้ก็ได้ They are simply telling you in a universal parallel tone in their voices, welcome to our central city of On, O-N-N. ทั้งคู่นะคะก็คือใช้เป็นภาษาก็เรียกเป็นภาษาจักรวาลสากลแต่ฟังแล้วก็คือเป็นภาษาไทยให้กับพวกเรานะคะเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เมืองของออน ONN. This chamber inside this emptied out volcanic chute goes many miles into the distance, hundreds of feet high, and it's glowing like bright daylight. There are algae on the paths and minerals in the rocks and crystalline growths that produce their own luminosity, their own light. ภูเขานี้นะคะเป็นภูเขาที่อย่างที่บอกนะไม่มีลาวาแล้วนะคะแล้วก็มันสูงขึ้นไปเป็นหลายพันฟุตเลยแล้วภูเขาเนี่ยไอตัวเนื้อหินของเขามันก็คือเป็นแร่ธาตุที่ส่องแสงประกายสวยงาม The profuse great numbers of pond-type fronds of palm trees, tropical-looking plants, flowering plants all produce oxygen and absorb the carbon dioxide. It's a self-contained wonderland, an ecosystem. ในระบบดาวนี้นะคะแล้วเป็นระบบอีโคซิสเต็มคือต้นไม้อะไรต่างๆก็คือสวยงามแล้วก็จะมีการผลิตออกซิเจนต่างๆแล้วเขามีวิธีการคือเป็นธรรมชาติอย่างสวยงามลงตัว
Yet and Din are giving you permission to come back here again if you have the courage to go back in this journey, play it back, and go back here and visit with them. You can explore it further if you wish. ถ้าอนุญาตให้พวกเรามาที่นี่อีกได้นะคะมาสำรวจหรือมาท่องเที่ยวต่อได้เลยนะคะถ้าพวกเรากล้าแล้วก็จะมาฟังกลับมาฟังเจอร์นี่นี้ก็มาแบบนี้ได้อีก Then we're in space, up above Oceania, still in a circle around Ambassador Trellian. Et and dinner above him, Satnam's still up there. There's still a vortex coming down through Trellian's hands. It's still surrounding us. And we're going to move clear across the galaxy to another planet called Telemedea. ตอนนี้นะคะเราก็คือลอยขึ้นมาเหนือดาวดวงนี้เนี่ยนะคะโดยที่ลอยยังอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนมีเอธาเด่นแล้วก็มีวอร์เท็กซ์ที่เหนือซัดน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะไปอีกดาวหนึ่งเขาเรียกว่าทีอะไรนะทีมาเดีย It is on a third planet from the sun. The sun is a single sun. It's like very similar to Earth, but on the other side of the galaxy. ดวงดาวดวงนี้นะคะก็คืออยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซีมีดวงอาทิตย์ดวงเดียวคล้ายกับโลกเราและเป็นดาวที่อยู่อันดับที่3ของระบบดาวนี้ The oceans are blue, the lands look like Earth, there's no polar ice caps. There are 3 moons circling it. We're going to go down and visit the people on that planet. ดาวโลกดวงนี้นะคะก็คือไม่มีขั้วน้ำแข็งนะคะทะเลมหาสมุทรก็คือสีน้ำเงินแล้วก็มีดวงเราเรียกว่าเป็นดวงจันทร์เป็นดาว3 ดวงอยู่รอบดาวดวงนี้เราจะไปเที่ยวดาวดวงนี้กัน It's one of the first lives I uncovered long ago where I was a ruler there. The humans on that planet evolved with the DNA to allow them to fly through the air, levitate and fly through the air like Et and Din. Their bodies glow. ดาวนี้เป็นดาวแรกๆที่สกอตค้นพบในโลกทางกายของชีวิตของตัวเองในโลกทางกายภาพนะคะแล้วสกอตก็เหมือนกับเป็นผู้ที่ดูแลดาวโลกดวงนี้ซึ่งคนบนดาวโลกดวงนี้สามารถที่จะลอยแล้วก็เหมือนกับบินได้เหมือนกับเอธาเดน I lost a life there when it was betrayed by my wife to protect children by tyrants who wanted to learn how we could levitate. สกอตเองสูญเสียชีวิตที่ดาวดวงนี้จากสาเหตุที่ว่าจากภรรยาของเขาเนี่ยนะคะถูกถูกคำขู่จากไทแรนต์ก็คือเอาลูกเนี่ยมาเขาเรียกอะไรนะเอาลูกมาขู่นะคะทำให้ภรรยาเหมือนทรยศแล้วทำให้สกอตจะถูกฆ่าตาย And that was millions of years ago. เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเป็นหลายล้านปีก่อนแล้วนะคะซึ่งไทแรนต์เขาต้องการวิชาในการบินได้ค่ะ Several hundred million years ago. หลายร้อยล้านปีก่อน That planet is now doesn't have tyrants. The spiral blue glass towers and minaret type towers and crystalline buildings that people don't live in them like all Galactic Alliance worlds. They aren't over congested. ดาวดวงนี้นะคะไม่มีไทแรนต์แล้วนะคะมีตัวอาคารที่เป็นรูปเหมือนสไปรัลนะคะเป็นอาคารต่างๆและยอดแหลมๆซึ่งดาวดวงนี้ประชากรเขาไม่ได้อยู่ในตัวอาคารนี้นะเหมือนกับกาแล็กติกทั่วไป You can see a wide valley with a huge river moving. It has almost a pinkish blue color to it. Moves up to the city in the distance. Those are scientific research centers. People live in individual parcels of land and domes and other buildings, mostly domes, spread out throughout the countryside. เราจะเห็นว่าที่ดาวดวงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ตรงศูนย์กลางน่ะไม่ใช่เป็นที่อยู่อาศัยแต่มีโดมออกไปอาศัยอยู่รอบนอกนะคะแล้วเราจะเห็นเหมือนเป็นออกสีชมพูอยู่เหนือโดมตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่วิทยาศาสตร์ในการทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์ The mountains on either side of this big river have a purple blue texture. It's the mineral in the dirt. They're very tall, no snow. ที่ตรงนี้ในดาวดวงนี้ที่พูดถึงเนี่ยเราก็จะมีแนวภูเขานะคะเป็นแนวภูเขาแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงเป็นสีไอ้พื้นแผ่นดินเนี่ยเป็นออกสีน้ำเงินนะคะน้ำเงินม่วง We suddenly find ourselves in a circle around a very, very large fountain. It has blue stone, scalloped edges, but it's like 25 feet wide and has 4 different spouts coming up with water. The water is a golden white light, falls back down in the pool. It's luminous. The river's luminous. Even the atmosphere has a luminosity to it.
เรายืนล้อมรอบน้ำพุขนาดใหญ่นะคะที่อยู่บนฐานออกเป็นสีน้ำเงินน้ำพุนี่อยู่ขนาดใหญ่ประมาณ25 ฟุตแล้วก็มีแสงสีขาวทองเลยนะคะส่องผ่านน้ำพุ ดวงนี้แล้วก็ส่องผ่านออกไปยังน้ำต่างๆที่อยู่รอบนอกแล้วก็มีแสงสว่างขึ้นมา When we look behind us the other way the river and it empties into a wide, kind of a pinkish blue glowing ocean. เรามองไปก็คือมันจะมีน้ำเนี่ยเป็นแม่น้ำอะไรนะคะแล้วก็ไปรวมเป็นทะเลเป็นสีออกน้ำชมพูน้ำเงินนะคะ That's many miles away, but we can hear the sound of the water crashing on a luminous violet beach. ไอ้แม่น้ำทางเดินแม่น้ำเนี่ยนะคะไอ้ทะเลที่เราเห็นนะมันอยู่ไกลไปเป็นไมล์ๆเลยนะคะแต่ว่าเราจะยังได้ยินเสียงเวลาคลื่นซัดกระทบฝั่ง That is a beach that's very wide and curved that has little luminous amethyst crystals, but amethyst not like on Earth. These charge the hue. Quartz is piezoelectric. Quartz can channel energy good or bad. It is a device, quartz. ชายหาดก็คือเป็นชายหาดที่มีขนาดกว้างนะคะซึ่งชายหาดตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะเมทิสต์นะคะแล้วมันเป็นชาร์จพลังงานตรงเนี้ยเยอะจะมีพลังงานอยู่เยอะนะคะ Now you begin to see people flying on different levels, standing upright, reading, or sitting in a lotus position, flying through the air. Men and women, taller than on Earth. There's a slight glow around their bodies. They're smiling at us. We're standing down on this pathway around this mountain. เรายืนอยู่ตรงที่อยู่ที่ใต้ข้างๆน้ำพุนะคะเราจะเห็นคนของประชากรของดาวเนี้ยเขาตัวสูงกว่าคนบนโลกนะคะบางคนก็ลอยอยู่บางคนก็นั่งอ่านหนังสือบางคนก็เดินอะไรอยู่นะคะแล้วพวกเขาจะมีแสงสว่างรอบๆตัวพวกเขายิ้มให้กับเรา These form of humans have pale ivory, slightly blue tinged skin like an ivory blue moonstone. ผิวเขานะคะก็คือเป็นสีเหมือนกับเป็นสีงาช้างออกน้ำเงินบางๆนะคะ Their hair is short or long, it's their choice. They have a little longer fingers than Earth humans, a little bit taller, very beautiful. There's children flying through the air. But you only see a few thousand of these people right here. These planets are not overpopulated. ผมของเขามีทั้งยาวและสั้นก็คือแล้วแต่ของแต่ละคนนะคะเราก็เห็นเด็กๆอยู่บินลอยกันอยู่นะคะซึ่งดาวดวงนี้เราเห็นประชากรอยู่ประมาณไม่แค่กี่พันคนนะคะเพราะดาวของเขาประชากรไม่ได้อยู่กันหนาแน่น Officially, this is the first time we're exploring Telemedea in these journeys for Earth people. นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาดาวเทเลบาเดียกัน And then we find ourselves up above the universe, literally looking down on the galaxy from above, looking down at the central nucleus. ตอนนี้เราลอยขึ้นมาเหนือกาแล็กซีนะคะเรามองจากจุดศูนย์กลางของกาแล็กซีเราลอยขึ้นไปสู่อยู่ตรงนั้น We're going to move down towards the galactic core until we come to a world that is 4 times bigger than Earth. It's beautiful, got 3 continents, there's oceans, there's golden beaches with golden sands and green ones and red ones. They're all glowing. The ocean water, which is a golden hue, is glowing a foot above the waves. เราจะไปดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวเทียนธนามัดวันที่อยู่ใกล้แกนกลางกาแล็กซีของเรานะคะเป็นดวงดาวขนาดใหญ่ชายหาดก็เป็นสีทองสีเขียวสีแดงอะไรประมาณแบบนั้นแล้วก็มีแสงสว่างลอยขึ้นมานะคะส่วนน้ำก็มีแสงสว่างลอยขึ้นมาเหนือน้ำ Then we're hovering above a large curved dome. It's like a white, sparkling stone. You can just see images through it. And there's tall pyramidal buildings and spherical buildings on tripod legs and little waterfalls and little rivers and pathways all around this non-congested city. It is not congested. เราจะเห็นโดมขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เราจะเห็นพีระมิดเราจะเห็นเหมือนกับมีทรงกลมที่ยืนอยู่เหนือไทรพอดนะคะแล้วเราก็จะเห็นตัวเมืองเนี่ยขยายออกไปรอบ Then we move right through the dome. We're Atmas, remember, and we're hovering around Torellian near the upper end of the inside of this dome, looking down on the Galactic Alliance Council members. แล้วเราก็ลอยผ่านทะลุโดมลงมาเพราะเราคือแอตมานะคะข้างล่างนั้นก็คือเป็นที่เหมือนกับประชุมของกาแล็กซี่นะคะ
You can see Turellian standing on a blue disc about a foot thick down in the center of 15 concentrically higher levels of white marble floors with white leather-like chairs and 5,000 members sitting around all 15 levels looking down at Turellian. เราเห็นทอร์เรียนยืนอยู่บนแผ่นดิสสีน้ำเงินดูตรงกลางนะคะแล้วรอบๆเนี่ยจะเป็นเขาจะเป็นที่นั่งเป็นรูปวงกลมทั้งหมด15ชั้นแล้วมันจะเป็นรูปเหมือนเก้าอี้หนังสีขาวอยู่จะมีสมาชิก 5,000 คนนั่งกันอยู่ This scene is well described in the Sayre's Agenda book. ซีนนี้นะคะอธิบายไว้ได้อย่างดีในหนังสือ The Series Agenda That describes an experience that I had with Turellian when he first addressed this council. เป็นภาพแรกนะคะที่สกอตได้มาเห็นในขณะที่เห็นทอร์เรียนกำลังมาเขาเรียกประกาศแผนการให้กับสมาชิกเหล่านี้ได้ทราบ The experience we're on is happening right now. ประสบการณ์ที่ตอนนี้เรากำลังเห็นอยู่นะคะกำลังเกิดขึ้น Turellian has the Sayre's Agenda book open. It's got blue-gray metal pages, has the Sayre's Agenda on the cover. You can see it in Thai. You can read it in English. It doesn't matter what language. เราจะเห็น Ambassador Tolarian ถือหนังสือ The Series Agenda อยู่นะคะเป็นหนังสือเป็นสีน้ำเงินเทาเราเห็นอาจจะเป็นตัวหนังสือเป็นภาษาไทยแล้วอ่านภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเห็นเป็นภาษาอะไรเราเห็นได้อ่านได้หมดเลย There's a white golden light coming down through Turellian from above the dome. Comes from beyond the void through Satnam, who's hovering above the dome right now. And then it goes through this book. When he opens it, which is really large because he's 18 feet tall, you see all these golden white fire litters dancing on it like hieroglyphics. เราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองนะคะซึ่งส่องผ่านซัดน้ำที่ลอยอยู่เหนือโดมนะคะส่งผ่านมายังทอร์เรียนซึ่งตัวสูง18ฟุตและทอร์เรียนนี้ก็คือเปิดหนังสือพลังงานนี้ก็คือส่องผ่านมายังหนังสือแล้วตัวหนังสือนะมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับมีไฟเผาตัวหนังสืออยู่แล้วที่เราดูตามหนังต่างๆนะคะที่เป็นภาษาคล้ายๆอียิปต์ I am moving up into that beam. Satnam is coming down the dome. It's moving in a brighter light through Turellian. It comes into the book, brightens it, and then it disintegrates into separate beams of light that go through each one of us in a circle around Turellian and into all 5,000 members and up into the white core of the Atmos hovering above them. สกอตลอยขึ้นไปตรงลำแสงตรงนี้นะคะแล้วซัดน้ำก็ลอยลงมาที่อยู่นอกโดมเมื่อกี้ลอยลงมาแล้วพลังงานแสงนี้ก็ส่องผ่านมายังทอร์เรียนผ่านไปยังหนังสือแล้วพลังแสงตรงนี้ก็ส่องผ่านมายังพวกเราทุกคนแล้วก็ส่องผ่านไปยังสมาชิกของกาแล็กติกทั้ง 5,000 คนแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าไบรท์พวกเขาสว่างขึ้นนะคะทำให้มันสว่างแอตมาสว่างขึ้น What is going to happen next is happening for the first time. สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้เป็นครั้งแรกที่กำลังจะเกิดขึ้น All 5,000 members appear as Atmos circling in 3 concentric circles around all of us around Turellian, above planet Oceania. And there's a vortex above Satnam that goes to a pale blue infinite atmosphere. And we're sailing up through this opening following Satnam. สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะก็คือสมาชิกทั้ง 5,000 คนเขาคือทำให้เป็นแค่เพียงแอตมาแล้วลอยกันทำให้เป็นวงกลม3วงยืนอยู่ลอยอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนกับพวกเรานะคะแล้วไปทำไมไปลอยเหลือดินแดนของโอเชียนาไม่ทราบแล้วเราก็ขึ้น vortex ขึ้นไปข้างบนนะคะที่ดินแดนของซัดน้ำ The sound of the high note of an extraordinarily beautiful flute playing a hauntingly beautiful melody is drawing us up through this vortex. And then we find ourselves surrounded by a pale blue luminosity, and the vortex below us vanishes. แล้วเสียงขลุ่ยอันไพเราะเสียงฟลุตอันไพเราะเนี่ยนะคะมันเป็นเสียงที่ดึงให้พวกเราขึ้นไปตาม vortex ตรงนี้นะคะซึ่งด้านนอกของ vortex เราจะเห็นเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะพอเราขึ้นไปด้านบนข้างปลายข้างล่าง vortex ก็หายไป We are atmas comprised of the hue going into a higher form of the hue. เราคือแอตมานะคะเราก็เป็นพลังงานเดียวกับของพลังงานของฮิวเรากำลังอยู่ในพลังงานฮิวที่พลังงานสูงกว่า We left behind planet Zetranami 1. ตอนนี้เราเอาออกมาจากดาวเซตนามีวันแล้ว The homeworld planet of world systems comprising 450 million planetary systems, actually more than that.
เราเรียกว่าเป็นดาวบ้านนะคะหรือสำหรับพันธมิตรกาแล็กติกที่มีอยู่450ล้านเผ่าดวงดาว Now we're in this pale blue void all around us. You look at Satnam moving far into the distance. He disappears. We are moving at high speed with him, toward him. เราก็อยู่กันที่ดินแดนที่มีแต่ความว่างสีออกฟ้านะคะแล้วเราเห็นซัดนามเนี่ยก็คือลอยหายไปแล้วเราก็ตามซัดนามไป The sound here is like millions of men and women's voices in perfect vocal cords, singing the hue on multidimensional levels, and then it turns into one round, whole, uplifting tone. เราจะได้ยินเสียงเหมือนหญิงชายส่งเสียงร้องประสานเสียงกันด้วยความถี่ที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่ามารวมกันเป็นเสียงแบบกลมๆเสียงเดียว This is what certain esoteric groups on Earth call the void. They think it's the realm of the Supreme Being. It is not. ที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่เรื่องของจิตวิญญาณเขาจะเรียกว่าเป็นดินแดนของความว่างหรือนิพพานนะคะเป็นที่ที่พระผู้สร้างอยู่ซึ่งมันไม่ใช่ They can get misunderstood very easily here because you come into a pure energy with no negative nature here, and they think it's God. But it is a barrier between the upper realities and the lower worlds of time and space. เวลาคนพวกเราสามารถจะเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆเวลาเรามาอย่างดินแดนของความว่างตรงนี้นะคะเพราะมันเป็นดินแดนที่สงบและไม่มีพลังงานลบใดๆโดยเข้าใจว่าพระเจ้าอยู่ที่นี่ And then you see Satnam suddenly appear. He lands his bare feet on a glowing white diamond sandy beach that extends as far as you can see left and right. And way in the distance, it starts to curve around, meaning it circles some massive circular landmass. แล้วเราก็เห็นสัตว์น้ำนะคะค่อยๆลอยเอาเท้าเหยียบทรายสีขาวที่เป็นเหมือนคล้ายๆเพชรส่องประกายซึ่งเป็นดินแดนชายหาดที่ไกลสุดลูกหูลูกตาเห็นไปไกลๆจนถึงจะเริ่มเห็นแนวโค้งของดินแดนนี้ Then he does not stop on the beach this time. He flies over the top of the jungle trees, which look like palm trees and fruit trees, but they're transparent. Energy's moving through them. They're alive. คราวนี้ถ้าจำไม่ได้หยุดที่ชายหาดนะคะแต่ว่าไปยังเป็นต้นไม้ที่เหมือนแนวป่าเป็นเหมือนกับต้นปาล์มแล้วก็เป็นต้นผลไม้ต่างๆเป็นแนวอยู่เลย Maybe on our next journey we'll go visit further into Satnam's realm to see what is done there. But we have a place to go to next. So as we move towards the long snow-covered mountain range with crystalline buildings near the base, there's a circular white stone floor and a fountain with Satnam's statue in it right below us. เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะเราอาจจะไปสำรวจดินแดนของซัตนามว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้นะคะเรามองไปที่ภูเขาที่สูงที่มีเหมือนหิมะปกคลุมอยู่นะคะแล้วก็เป็นเหมือนพาเลสมีพระราชวังอยู่ตรงตีนเขาแล้วถัดออกมาเราจะเห็นด้านล่างเรานะก็คือเป็นฐานที่มีน้ำพุวางอยู่ There is a reason why you were shown two examples of swords before we started this journey. มันมีเหตุผลนะคะว่าทำไมทุกคนถึงได้เห็นภาพดาบก่อนที่เราจะออกเจอร์นี่กัน We're going to go up the energy of white golden light that fills this fountain with the white golden light that looks like water. Satnam's hovering beside it, pointing upward. We're going to go above the statue, which is a statue of him with his palms open at his sides. It's flowing through the statue, filling the bowl, dropping down between a circular white sitting arena around it. เดี๋ยวเราก็คือจะมีเหตุผลทำไมเราเห็นดาบนั้นนะคะแต่ตอนนี้เราเห็นรูปปั้นของซัตนามก็คือศีรษะล้านมีกำไลทองอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะมีลำแสงสีขาวทองส่องผ่านลงมาฝ่ามือที่เปิดหงายออกแล้วส่งมาเป็นน้ำไปยังกระถางน้ำพุแล้วตกออกไปที่รอบนอก Then we move with Terrellian right up the shaft of light, and the next thing we know, we're looking at a huge circular floating landmass in a brilliant cobalt blue luminous light surrounding it. วันนี้นะคะเรากับทอร์เรียนเนี่ยเราก็ลอยกันขึ้นไปยังดินแดนทรงกลมขนาดใหญ่นะคะที่อยู่ล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศรอบนอกคือเป็นออกสีโคบอลต์สีน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะคะขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบดินแดนแห่งนี้ The sandy beach surrounding this thing has a purling blue-green wave that's continuously rolling. From the water, it looks like an ocean, but it isn't, circling this beach, creating an energy field around the entire landmass.
ในดินแดนแห่งนี้นะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นคลื่นเป็นสีน้ำเงินเขียวเนี่ยกระทบกับชายหาดนะคะก็คือไหลมาเราอาจจะมองเห็นเป็นน้ำแต่จริงๆแล้วเป็นพลังงาน We approach this landmass and suddenly find ourselves coming up through the bottom of this Hue Expansion Ray Academy. There's these amethyst crystals perfectly formed that get larger towards the central one in the bottom. We're going up through the bottom of that crystal, which has a white golden shaft of light coming out the bottom. ตอนนี้เราเข้ามาทางใต้ของดินแดนของ Hue Expansion Ray Academy นะคะตรงข้างใต้มันจะเป็นเขาเรียกเพชรไม่ใช่หินอเมทิสลักษณะแบบนั้นนะคะคริสตัลอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีแสงส่องเราจะเข้าไปทางนี้ And then we find ourselves coming out of a blue star in the center of a 4-foot in diameter transparent glass-like blue crystal, hovering above a blue and gold stone pedestal. And we find ourselves standing in this white marble-like beach surrounding this pedestal with the crystal. แล้วเราก็ออกมายืนตรงเป็นเขาเรียกดินแดนที่เป็นเขาเรียกเป็นเกาะสีขาวตรงกลางนะคะที่ด้านบนมันจะมีเป็นแผ่นหินอยู่นะคะแล้วเหนือแผ่นหินเนี่ยขึ้นไปจะมีลูกแก้วทรงกลมสีน้ำเงินและมีดวงเล็กดวงใหญ่ข้างในอีกอันหนึ่ง There's a blue-green glowing lake that surrounds this, and then this glass walls that look like blue glass glowing. It's a big cylindrical shaft that goes upward, and it goes to 2/3 of the way up to an oval administration arena, and then up to a minaret point. คือรอบๆไอ้ตรงเขาเรียกอะไรเกาะตรงกลางสีขาวที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นน้ำล้อมรอบเป็นสีเขียวน้ำเงินแล้วเราก็จะเห็นเป็นพลังงานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสไปรัลนะคะขึ้นมาจากไอ้วงกลมเมื่อกี้นะคะขึ้นไปตามตัวอาคารที่อยู่ตรงกลางเนี่ยขึ้นไปตรงยอดแหลมตัวอาคาร 6 snow-covered mountain peaks surround the outside of this lake. มีภูเขายอดแหลม6ยอดนะคะที่อยู่ล้อมรอบทะเลสาบนี้ And we find ourselves hovering high in this cobalt blue atmosphere, looking down in the center of this floating landmass around Turelian in a circle of beings. ตอนนี้เราลอยขึ้นไปเหนือดินแดนนี้นะคะมองกลับลงมาอย่างพื้นทวีปดินแดนแห่งนี้กับเทอร์เรียน You can see there are roadways coming out of the base of these mountains through a horseshoe-shaped tunnel that are straight as an arrow, like a white stone, and they go out like the spokes of a bicycle tire, out into these tropical paradises, surrounding the entire circumference of this floating Hue Expansion Ray landmass. แล้วจากภูเขา6ลูกเนี่ยมันจะมีเหมือนเกือกม้านะคะออกไปจากภูเขาซึ่งมันจะเป็นทางที่เชื่อมต่อไปในทั่วทุกที่ในอย่างดินแดนล้อมรอบดินแดนแห่งนี้จากภูเขาทั้ง6ลูกนะคะเส้นทางมันเหมือนกับเป็นล้อจักรยานนะคะทางมันจะเชื่อมต่อกันแบบนั้นทั้งหมด There are 4 locations where the silent mentors of the mechanics of creation that hold it all together are stationed. In this case, there are 2 couples, 2 males, 2 females, with those universes in their face. You can't see facial features. And they are accompanying us to go down into the left turn down the western roadway into a clearing where there's a tall ivory-colored grain-type silo building. ในดินแดนแห่งนี้จะมีจุดที่ Silent Mentor อยู่กัน4จุดนะคะแต่ว่าวันนี้ Silent Mentor จะมากัน2คู่ก็คือชาย2หญิง2นะคะกำลังพาเราไปยังทางที่ทางด้านทางเดินไปทางฝั่งตะวันตกทางฝั่งซ้ายเราจะเห็นเป็นตัวอาคารเหมือนเป็นทรงกระบอกสูง You know, being here, because you're Atmas with no negative nature, that this is a place where there are swords, a specific sword that tests you to see if you can hold up the sword of eternity, the sword of source or prime creator. We're going to go in there right now. ที่นี่นะคะเพราะเราคือแอดมาเรารู้จักที่นี่ดีนะคะแล้วเราก็รู้ว่าเรากำลังจะไปที่เราเรียกว่าไปจับดาบซึ่งเป็นดาบเราเรียกว่าเป็นดาบของความอมตะเป็นดาบของพระผู้สร้างเดี๋ยวเราจะไปจับถือดาบกันที่นั่น When we enter this building through an oval door, you're going to see Master Ramu and Master Opelum come out of the opening and escort us inside. เราจะเข้าไปตัวอาคารประตูมันเปิดประตูเป็นวงรีมันเปิดนะคะแล้วเราก็เห็นมาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอเปร่ามาออกมาทักทายเพื่อนำทางเรา The silent mentors who are showing you a perfect form with
this space that looks like levels of galaxies and stars. The atma above them is 4 times bigger than us, twice as many teardrop shapes, brighter, and they're going to move right through the walls of this building and appear standing around a blue disc stage about a foot thick. Silent Mentors นะคะที่ปรากฏก็คือดวงหน้าเนี่ยคือเป็นจักรวาลทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยทั้ง4คนน่ะผ่านทะลุตัวอาคารนี้ออกไปนะคะไปยืนอยู่ข้างๆเราเรียกว่าเป็นดิสที่เป็นรูปพื้นวงกลมสูงประมาณ1หนาประมาณ1ฟุต It's here in the U Expansion Ray Academy between the 5th level, Satnam's realm, and the 6th level. There are many more levels above here that gets to the ocean of sound and light. But in this case, we are inside. There are 3 semicircular levels of white seats, and there are masters, white marble kind of floors, and they're standing on them, men and women, watching us. ในตัวอาคารนี้นะคะก็คือจะมีเป็นเขาเรียกว่าวงมันมีวงล้อมอะเป็นชั้น3ชั้นอยู่อะนะคะแล้วก็จะมีทั้งหญิงและชายยืนอยู่บนพื้นนะคอยดูพวกเรา The atmas hovering above all of them, masculine and feminine atmas above the appropriate body form. These are pure body forms. There's no negative nature, no DNA. แล้วก็จะมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขาทั้งหมดนะคะซึ่งเป็นร่างกายที่ไม่ได้มี DNA Terrellian is asking you to step on this disc in a circle. ทอร์เรียนบอกให้พวกเราขึ้นไปเป็นบนพื้นตรงเนี้ยแผ่นดิสตรงเนี้ยนะคะเป็นรูปวงกลม If any of you have ever held this sword up before, doing this again will be greatly beneficial. For the first time comers, this is something that only recently began a few days ago on Earth, taking people into this process. ถ้าเกิดว่าใครเคยถือดาบนี้มาก่อนนะคะก็ถือว่าเราจะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นในครั้งนี้ส่วนถ้าใครไม่ได้ถือนะคะก็จะได้เป็นประโยชน์มากเพราะครั้งนี้เพิ่งมีการเปิดให้คนเนี่ยได้มาถือกันมากขึ้นให้บีอิงได้มาถือกันมากขึ้นเมื่อไม่กี่วันมาก่อนหน้านี้นี่เอง Each of you hold your index finger up. You just know to do it. And one of these swords, the one with the gold handle, jeweled, it's massive. It's several stories high. Comes down and sits and touches your index finger. ทุกคนให้ชี้นิ้วยกนิ้วชี้ขึ้นแล้วยกแขนสูงขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะเห็นดาบเนี่ยซึ่งด้ามขนาดใหญ่โตเหมือนในหนังดาบที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็ด้ามเป็นพวกอัญมณีต่างๆหนักมันจะมาลอยอยู่บนเหนือนิ้วชี้ของเรา This is the one place in the U Expansion Ray Academy where we can actually have some co-creative experience with silent mentors and master teachers. We're in the middle of them. คือที่นี่นะคะเป็นที่ที่เราจะมาทำงานร่วมกับSilent Mentors ได้นะคะ Then you find that this weight pushes down on you. And so Torellian and myself and others ask you to send out the hue. Send out your trust in yourself and in your co-creative nature with the source behind all life. Just send it out. เราอาจจะได้รู้สึกถึงน้ำหนักของดาบเพราะก็คือเป็นดาบยักษ์มากเลยนะคะเราอาจจะรู้สึกถึงน้ำหนักนั้นได้ทอร์เรียนสกอตแล้วก็บีอื่นๆเนี่ยนะคะบอกให้พวกเราทุกคนเนี่ยส่งคิวออกไปด้วยความเชื่อใจแล้วก็ด้วยความต้องการที่จะร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างออกไป Remember, you have no negative nature here, no lack of confidence, no negative nature whatsoever. So naturally, you can do this with confidence. พวกเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยความมั่นใจและได้อย่างง่ายๆนะคะเพราะที่นี่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลย And then you realize this weight of this sword is lifted above you, and it hovers several feet above your head, and it moves up above the atma you are, hovering above this perfect energy form, and then it descends down inside the white core of the atma. It descends down into the pure body form you have, and becomes one with the center of the energy running through you. เราก็จะเห็นดาบเนี่ยนะคะลอยสูงขึ้นไปนะคะแล้วดาบเนี่ยก็คือไปลอยอยู่ตรงแกนกลางแอตมาของเราแต่ละคนนะคะแล้วก็เข้ามาอย่างแล้วก็ลอยกลับมาอย่างร่างกายทางพลังงานแล้วเราก็รวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือกลับไปเป็นแอตมา Unless the beings we work with they know, or they knew before we did this, that each one of you would be able to do this. Doesn't ที่ matter เรา if you doubt it, doesn't matter. It's still effective.
being ต่างๆที่มากับเราในวันนี้นะคะพวกเขารู้ก่อนที่เราจะมาออก journey กันในวันนี้นะคะว่าพวกเราทุกคนทำแบบนี้ได้เราอาจจะมีบางคนอาจจะคิดสงสัยทำได้ไหมจริงได้ไหมแต่ไม่ต้องสงสัยนะคะพวกเราทำแบบนี้ได้และกำลังทำแหละกำลังทำ This is the sword of truth. It's double edged. It has to be kept level, the blade level, and it's in your being. It regulates the positive and negative in the lower worlds to stay in harmony with each other. It comes from source. It is an emanation of Agam Purusha, the one being that regulates the pure raw power of eternity. ดาบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นดาบแห่งความจริงมันมีศอกคมนะคะก็คือเป็นความจริงแล้วก็เป็นการเป็นเหมือนกับโลกของทาง lower world นะคะดาบนี้พลังงานก็คือเป็นพลังงานต้นกำเนิดของพระผู้สร้างที่ส่งผ่านมายังอากัมปุรุชาและมายังดาบนี้ฉะนั้นเราจะต้องควบคุมบาลานซ์เราให้ดีนะคะเพราะว่ามีทั้งสองแบบทั้งสองมุม Understand when you're going through this process, you are establishing yourself here as a co creator with the source behind all life. This process cannot be reversed. ขอให้เข้าใจว่าจากนี้ไปนะคะเรามาเริ่มต้นตั้งตัวของพวกเราจากดินแดนของที่นี่เพื่อร่วมเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง Which means you all passed this test that Satnam is supervising. หมายความว่าพวกเราทุกคนนะคะผ่านบททดสอบนี้โดยมีซัตนาเป็นคนคอยดูแล So is Torellian and me and others. Agam Purusha, who we don't see right now, is there. These four silent mentors, 2 male, 2 female, are there. This is an energy exchange between master teachers and us and silent mentors. ในที่นี้นะคะก็คือทอร์เรียนนะคะซัตนาสกอตแล้วก็มีบีอิงอื่นๆแล้วก็ไซเลนเมนเทอร์ทั้งหญิงสองยายสองนะคะแล้วก็มาสเตอร์อื่นๆเนี่ยก็มีการส่งพลังงานก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานกันนะตอนนี้ There is no negative nature here. No moons, no suns, no planets, no stars. Just this energy, backed by the hue, with beings who support and sustain this landmass. Everything here glows. All the plants, all the flowers, the animals are all conscious beings running different forms of bodies to help them learn to respect all life in the entire creation. ที่นี่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยไม่มีดวงจันทร์ดวงดาวหรือโลกใดๆนะคะต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆเหล่านี้หรือสัตว์ต่างๆทุกสิ่งที่อยู่บนที่นี่นะคะต่างก็ร่วมสร้างเพื่อทุกอย่างที่นี่ดำรงอยู่แล้วก็มีแสงสว่างในตัวเอง Here we begin to awaken our purpose for existing, to return here and further in order to become trustworthy co-creators with the source behind all life. นี่คือเราเริ่มต้นเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนะคะเรากลับมาที่นี่เพื่อมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงและร่วมสร้างอย่างน่าเชื่อถือและไว้ใจเชื่อใจได้กับพระผู้สร้างนะคะเพื่อร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลกและจากโลกเวิร์ When I first held that sword up, some time ago, I was able to hold it up in ways that no one had ever done before. And Satnam was testing me. I can share this with you now. This is because if I go back to the source to give something back and create something new, the only value it has is if it becomes of benefit to fellow Atmas. สกอตเคยมาถือดาบแบบนี้นะคะเมื่อหลายปีก่อนนะคะโดยที่มีซัตนามเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนทำให้ตัวเทสนะคะซึ่งสกอตก็ทำได้เพราะในการทำแบบนี้ได้นะคะนั่นคือการกลับไปร่วมสร้างกับพระผู้สร้างโดยการนำสิ่งต่างๆเนี่ยประสบการณ์ต่างๆเพื่อมาร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างเพื่อประโยชน์ของทุกอาตมา My motivation was to give back something to source, not take something from it. แรงบันดาลใจของสกอตนะคะก็คือนำทุกสิ่งกลับไปยังพระผู้สร้างไม่ได้นำอะไรจากพระผู้สร้างเอามาให้ตัวเอง There's no ego here. You can't bring negative nature with you across the void up here. ที่นี่ไม่มีอีโก้นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถเอาพลังงานลบใดๆขึ้นมาผ่านดินแดนของความว่างได้ We are all Atmas and we all have the potential to do these things, to realize these things. Here you can realize self-realization. This is what you are as a spherical being. God realization is the realization of your relationship and co-creative nature with the source itself.
เรามาอยู่ที่นี่กันนะคะเราสามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วก็รู้ที่เราเรียกว่า self realization รู้จักตัวเองแล้วก็ God realization รู้จักพระผู้สร้าง When we step into the ocean, into the void, and up into Satnam's realm, and up into the ocean of sound and light, we are returning to fulfill our purpose. เมื่อเราก้าวข้ามดินแดนของความว่างมายังดินแดนของสัตนามมายังดินแดนของพระผู้สร้างเรากำลังทำงานของเราให้สำเร็จคือร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง And we find ourselves with Turelian now all the way down by Earth in a circle around him. There's the Earth with the polar ice caps. There's the moon with no atmosphere. And then we realize we've been here the whole time. The Atma, you, is what's capable of having multidimensional capability to go instantly anywhere, across time and space, to the upper realities and back again. ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาลอยอยู่เหนือโลกของเราที่เห็นดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองเห็นดาวโลกของเราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราก็รู้เลยว่าแอตมาของเราอยู่ที่นี่กันตลอดเวลาแต่เพราะว่าแอตมาตัวตนของเราอะสามารถไปได้หลายทุกมิติพร้อมๆกันในขณะเดียวกันนะคะแล้วเราก็ไปมีประสบการณ์ที่ในขณะเดียวกันแล้วก็ยังอยู่กันตรงนี้ We ride upon the omnipresent, all powerful, conscious living energy known as the hue, first sound behind creation. We are comprised of the exact same energy. And we find ourselves hovering near the ceiling, looking down on your body on earth where you live. เมื่อกี้เราก็เหมือนกับว่าการขับขี่ไปกับพลังงานสนามพลังงานของฮิวนะคะไปในจักรวาลต่างๆแล้วตอนนี้เราก็ลอยอยู่เหนือร่างกายของเราทั้งโลก With Turelian as a central guide, we went to Oceania, Etendid's home under the ocean, Telemedia, Zetranami 1, Satnam's realm, and the Hue Expansion Ray Academy. And now we're back. ด้วยการนำทางของทอร์เรียนนะคะเราไปกันที่ดาวโอเชียนาเราไปกันที่บ้านของเอธาแอนเดนเราไปกันที่ดาวเทเลมาเดียเราไปกันที่เซทรานามีวันเราไปกันดินแดนของซัตนามแล้วก็ฮิวเอ็กซ์แพนชั่นเรย์อะคาเดมีตอนนี้เรากลับมาแล้ว These things are expanding. A year ago, I would have said none of you could ever hold that sword up. Now we're just doing it. Things are changing. ตอนนี้ทุกสิ่งกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยสกอตบอกว่ายังไม่มีใครที่จะมาถือดาบแบบนี้ได้ Do not think of yourself as young, inexperienced Atmas or souls. You're many hundreds of billions of years old compared to time and space. อย่าคิดว่าพวกเราเป็นเด็กๆนะคะแต่จริงๆแล้วตัวตนของเราเนี่ยมีอายุเป็นหลายร้อยพันล้านปีเลยถ้าเรามีอายุกันเหนือเขาเรียกว่าระยะทางและการเวลา So hovering beside you near the ceiling are two Atmas showing you perfect human forms, just like you're showing them, about 36. They are these Galactic Alliance Master Teacher personnel, and they're simply returning with a brilliant golden white light coming down through the ceiling, passes through you through the electromagnetic field, the aura around your body, and it goes out through the planet, it goes out to the center of the galaxy, and right up the shaft of light, all the way back to where we went and further. คู่ผู้หญิงผู้ชายที่ไปกับเรานะคะตอนนี้คือแอตมาของเขาก็ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังของเขาก็ยืนอยู่ข้างๆเราแล้วก็มีการส่งต่อพลังงานแสงสีขาวทองไปยังสนามพลังงานรอบร่างกายของเราแล้วส่งออกไปนอกโลกนะคะไปยังแกนกลางกาแล็กซีของเราแล้วก็ส่งกลับไปยังที่ที่เราไปกันนะคะแล้วก็ส่งต่อขึ้นไปจากที่นั่นอีกสูง Again, ask these male and female beings to reveal their names to you. And don't whether you can get it or not now doesn't matter. Every night before you go to sleep, send out the hue a little bit and call upon these beings, or even Shantiel and Tonaltiel and Dantiam Lamtiam, because they know who these people are. And ask them to help you every night. And then go to sleep without worrying about anything. ตอนนี้นะคะลองให้ถามชื่อคู่บีอิงที่เข้าไปกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะและตอนกลางคืนก่อนนอนให้เราส่งคิวออกไปประมาณ5หรือ10นาทีแล้วขอให้ชอนทิลโทโนทิลหรือดอนเทียมแรมเทียมหรือคู่ที่เราไปกับเราเนี่ยให้มาช่วยเราทุกคืนนะคะ I would recommend one thing before you go into the hue at night before you go to sleep. Hue a few times and put all your worries and concerns and fears about everything you're dealing with on life
on a shelf just before you go to bed. Just imagine it being put on storage disk drives or something. Then send out the hue, call upon the names of beings you met on this journey, and go to sleep. Ask for assistance. Be consistent, be persistent, be disciplined. It doesn't take much effort. And then watch your life change.ก็แนะนำว่าตอนกลางคืนทุกคืนนะคะก่อนจะนอนนะเอาความกลัวความกังวลต่างๆเหมือนเก็บไว้ที่ชั้นหรือใส่ไว้ในแผ่นดิสก์ทิ้งมันไว้นะคะแล้วก็ส่งฮีลออกไปแล้วก็เรียกชื่อ being ต่างๆที่เราเจอใน journey ครั้งนี้นะคะให้มาช่วยให้เรามีวินัยกับตัวเองให้เราทำแบบสม่ำเสมอนะคะแล้วลองดูการเปลี่ยนแปลงว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงยังไง Remember, you are now co creating these changes with beings who can help you actually make these changes. They don't live on Earth, not yet. ตอนนี้นะคะพวกเราทุกคนเป็นผู้ร่วมสร้างเพื่อร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้โดยทำงานกับ being อื่นๆที่เขาจะมาช่วยเราในการช่วยเปลี่ยนแปลงด้วยซึ่งพวกเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ Remember that none of you, in the different races you are, all the races on Earth, represent races that evolved in trinary and binary sun systems out in the galaxy. All the races on Earth, none of them ever evolved inside Earth's atmosphere. อย่าลืมว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนบนโลกดวงนี้นะคะเราต่างก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนจากดาวอื่นๆเผ่าพันธุ์อื่นๆนะคะซึ่งเพราะว่าคนบนดาวโลกนี้ก็ไม่ได้วิบัติมาจากดาวโลกดวงนี้เลย We've all had lifetimes in countless numbers, more than we've ever had on Earth out there. We were part of such beings before we got stuck and trapped and put on Earth. เรามีช่วงเวลาช่วงชีวิตกันที่นับกันไม่ถ้วนเลยนะคะแล้วเราเองก็เคยมีชีวิตเป็นวิวัฒน์เหมือนกับพวกดาวอื่นๆก่อนที่เราจะมาถูกเอามาเกิดบนโลกนี้โดยที่เราจำอะไรไม่ได้ All of us got put here, including me. I came here as an ambassador and was captured and killed. I got out of it first. The only value to that is that I can now share with others a way for them to get out of it as well. แล้วสกอตเองก็ถูกจับมาบนโลกนี้เหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะแต่สกอตเหมือนกับว่าเป็นได้มาในฐานะทูตแล้วเหมือนกับว่าได้เอาตัวเองออกไปจากเรื่องราวนี้ก่อนนะคะตอนนี้สกอตก็คือกลับมาช่วยพวกเราให้พวกเราออกไปจากไอ้วงจรนี้กับดักนี้ The answer to why we exist, there is only one. We are destined to be conscious, trustworthy co creators with the source behind all life. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่มีอยู่เพียงข้อเดียวนะคะก็คือว่าพวกเราจุดหมายปลายทางของพวกเราคือเป็นผู้ที่ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างน่าไว้ใจได้เชื่อใจได้ When the primary living one source power from source sees you in these journeys, it begins to take on the responsibility of guiding you back home while you're alive so you can contribute co creatively to changing things, not just for Earth, the whole way the lower dimensions of time and space are run. ตอนนี้นะคะพลังงานของพระผู้สร้างก็ได้เห็นพวกเราแล้วได้รู้จักพวกเราแล้วนะคะแล้วก็จะพาพวกเรานี้แหละค่ะกลับบ้านไปนะคะเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลง These kinds of experiences must be grounded above the void because it's only above the void in energy that is not negative that we can make change that can change the lower worlds of time and space. ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นที่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปเพราะที่นั่นไม่มีพลังงานลบใดๆซึ่งจะทำให้ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างบนเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกข้างล่าง This energy flows through us now and through our physical forms on Earth and through us for our benefit, but it also continues to move onward for the benefit of others. พลังงานนี้ส่งผ่านตัวตนที่แท้จริงของเราและส่งผ่านร่างกายทางกายเนื้อของเราไม่ได้ส่งผ่านเพื่อเฉพาะประโยชน์ของเราแต่ส่งออกไปเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วย Now open your eyes on Earth. วันนี้ลืมตาค่ะ Turn on your microphones. เปิดไมค์ได้ค่ะ If you're still with us, these kinds of journeys cannot be reversed. Don't think that way. ประสบการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะคะไม่มีใครพรากไปจากเราได้นะคะ The way the new ray and the hue, the omnipresent sound works, now it works in one way, this way. แสงเขาเรียกจิตสำนึกในแสงเรย์ใหม่เด่นนะคะก็คือว่าทำงานเพียงแค่ทางเดียวก็คือส่งผ่านพวกเรานะคะเพื่อพาเรากลับบ้าน
And that's why in the end of describing one of these journeys, I always put my website, my YouTube channel, and onward and upward. นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกครั้งเวลาที่สกอตพูดในส่งวิดีโอมาหรือในเว็บไซต์จะบอกว่า onward and upward นะคะ We're all in this together. If we want to change the way Earth is, we have to help do it. พวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันถ้าเราต้องการช่วยกันเปลี่ยนโลกเราก็ต้องมาช่วยกันแบบนี้ Makes you pretty important individuals, doesn't it? ทำให้เราแต่ละคนเป็นคนสำคัญเลยใช่ไหมคะ Back in the West here, when I did this 10 people guided journey, these people had never even had a journey before. Most of them had never had an implant removed. They were so ready. I can't explain it. They just jumped into it. But it took 5 years to prepare them. ซึ่งเจอร์นี่ที่สกอตนำพวกเขาไปที่อเมริกาเนี่ยนะคะพวกเขาเองเนี่ยมีหลายคนเลยแหละที่ยังไม่ได้มีการ remove ตัว secondary implant แต่พวกเขาก็อยู่ๆก็คือพร้อมที่จะมาออกเจอร์นี่เลยนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือใช้เวลาประมาณ5 ปีกว่าที่พวกเขาจะออกมาเพื่อมาร่วมออกเจอร์นี่ Also understand this would not be happening back to the States now to get the whole world involved if the Thai people hadn't gone where they went first. ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดกลับมานะคะก็เพราะพวกเราเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอเมริกาควรจะเกิดก่อนใช่ไหมแต่ว่าพวกเราคนไทยเนี่ยก็มีส่วนในตรงนี้ด้วยนะคะ You can think of yourself as a Thai person with a body in Thailand if you want to, but that's not the real you. The real you is an Atma running a Thai body for now. เราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมร่างกายเป็นไทยแต่จริงๆแล้วเราทุกคนนะก็คืออัตมารันร่างกายที่เป็นคนไทยเท่านั้นเอง When we're on these journeys, it's telepathic, but we're speaking in galactic standard. It's a kind of language that's not known on Earth yet. ไม่ได้ฟังตอนต้นนะคะก็หมายประมาณว่าในกาแล็กติกเนี่ยนะคะก็คือจะมีภาษาที่เป็นสแตนดาร์ดนะคะแต่ว่าคนบนโลกยังไม่ได้รู้จัก It is telepathic, ก็คือการสื่อสารกันทางจิต far beyond psychic things. มันไม่ใช่เป็นการภาษาที่ใช้ในการพยากรณ์หรือทำนาย When we were connected in this way, there is no negative nature that can be involved. เวลาเราเชื่อมต่อกันทางจิตแบบนี้นะคะไม่มีพลังงานลบหรืออะไรใดๆเนี่ยเข้ามาได้เลย I'm going to bring this recording to an end.